Navenda Weşana Hêvî FM û li ser pêla 100.5 siba û bi hêvî be. Sibeha we bi xêr be, sibeha we bi xweşî be, bi rengê buhara rengîn be. Sibeheke nû li gel spêdeyeke nû spêdeyîn Hêvî FM bi koşeyê xwenî rengereng û bi awayekî zindî ta saet 11. Ez ê bore bim Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Sibate bi xêr bi Kaçya, sibate bi xêr bi Hesan. Sibate bi xêr bi Sîwan, sibate bi xêr bi Hesan, siba hemû guhdarê me yê ku li me guhdar dikin, yê çalak, yê ku zû ji xew ra bûnin, em ji wan dibêjin sibehake nû, sibeheke xweş li gel Hêvî FM. Siba û bi hêvî be. Dubare rêz û silav gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM ji ser pêla 100.5 sibeheke nû li gel spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM bi koşeyê xwenî rengê reng û mijareke taybet ji îro re û weke her dem em ê dest pê bikin bi koşeya me nî yekemîn rewşa sqayê li bajarê Qamişlo derdora wê her wiha hin nirxin diravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Destpêkê di li Qamişlo îro rok û pileya bilind ji germbûnê 15 yê ya nizim neh e Xurtbûna ba sê kîlometer di saetê de. Li Amûdê jî rok û pileya bilind ji germbûnê çar deyê ya nizim heşt e, xurtbûna ba çar kîlometer di saetê de. Mêharên Dêrikê jî îro rok û pileya bilind ji germbûnê 15 ye ya nizim heşt e, xortbûna ba pênc kîlometer di saetê de. Û li Dirbêsiyê jî rok û pileya bilind ji germbûnê 14 ye ya nizim heft e, xortbûna ba çar kîlometer di saetê de. Dawî de mêharin Tirbespiyê îro pileya bilind ji germbûnê hîjdeyê ya nizim çar e, xortbûna ba şeş kîlometer di saetê de. Nirxin diravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Dolar firotin 538 kirîn 536. Dubare dolar firotin 538 kirîn 536. Euro firotin 569 kirîn 564. Dubare Euro firotin 569 kirîn 564. Lîra Tirkî firotin 147 kirîn 144. Dubare lîra Tirkî firotin 147 kirîn 144. Nirxên zêr eyar 21 firotin 19,000 kirîn 18,800. Eyar 18 firotin 16,000 kirîn 15,800. Belê guhdarê me nirxin diravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo min ji we re pêşkêş kir. Her wiha rewşa siqayê li bajarê Qamişlo û derdora wê hevkara me Kaçya Osman bû. Dubare rêz û silav, gul û xunav ji hemû guhdarê hêja û delal re guhdarin Hêvî FM belê guhdarê me weke herdem goşeya me yê duyemîn mijarek taybet heye bi spêdeya Hêvî FM em guftûgo dikin lê îro em ê bi mêvanekî hêja û delal re dîsa bi me re amade ye li stûdyo em ê pê re guftûgo wê bikin. Mijara me îro bi taybet ser telaq li atifî ye Kaçya. Belê bi rastî Siyan wek wê xelekê di me hewl da ku em bi awayekî berfireh pêr biştexilin lê dema me nema alîkarî bi me re kir ji ber ku dema me ber bi dawî ve çû. Te wilo got ana guhdara mêvan nas kir. Ne helbet divê we nas bikin ji ber ku bi me re ye anakê mamoste Salih Cango siba te bi xêr be mamoste. Siba we jî bi xêr. Belê îro me bi awayekî berfirehtir em ê berfirehtir em ê li ser telaq el atifî biaxivin û çima telaq atifî li navbera jin û mêr de çêdibe. Her wiha li ser saykiyolojiya jin û mêran em ê biaxivin destpêkê di divê çawa hevdu nas bikin ta ku dan û stendinkê xweş bi hev re bikin û dûrxistin nekeve navbera wa de. Belê dubare siba te bi xêr be mamoste Salih. Siba we jî bi xêr be û sibha guhdarê Hêvî FM jî bi xêr be. Belê mamoste berî em dest bi telaq el atifî bikin destpêka jiyana hevbeş em ê gava yekem tê dibavêjin ku bibi jiyanek hevbeş Çi bend hene, çi qewaid hene ku em li ser bimeşin ta ku em jiyanekê hevbeş lêkin. Berî ku em têkevin ku bûn hevjîn û di hundirê malekê de û berê berî pirsa xwe jî timam bikin têkilî ku bi me re yana ser 429 566 bêjin siba te bi xêr. Siba we bi xêr be. Û siba te jî bi xêr. Û çawa ne xwişka te re? Baş in spas. Çayê bavê malva? Oy tu sax bê. Welleh em dengê we kêfxweş in. Em dengê we dikin em kêfxweş in. Em hûn baş bin em baş in. Gelekî spas ji te re. Oy tu sax bê. Rebî ji bo pêşbirka we 1988. 88. Belê. Ji te re nivîsand. Belê û saeta we xweş. Gelekî spas. Tim xweşiyê de bin înşallah. Spas bavê malva ji bo bersiva te. Belê mamosta Salih em bên cem te. Em têkiliyê anakê, têkiliyê jî kesê ku bixwaze kare bersiva pêşbirkê ji me re pêşkêş bike di riya hejmara me yê telefонê de 429 566. Belê em bi mamosta Salih re dest pê bikin dubare siba te bi xêr be. Siba jî bi xêr be. Ve manî re dîsa kevî siba te bi xêr be. Ku hûn û telefoniya bihên ez biştexlim. Ka me guhdarê me gelek mutehemisin ji destpêkê dibelşîn têkilî ji me tên. Belê kerem bik mamoste. Xeleka borî em li ser taban ev xeleka sisê ye di vî me di vî warê hanî de ez diaxivim. Warekî gelkî giring û muhim e yanî em tê de biaxivin. Em li ser hejêkirinê ştexilîn û hejêkirin çi ye û çawa ye. Îro em ê bigihin piştî ku digihin hevdû. Yanî ji hejêkirinê piştî bigihin hevdû vêca ka wê çawa teamulê bi hevdû bikin yanî. Xeleka borî dîsa me me usus danîn usê hejêkirina rast heta ku berseva jiyanê bi rast bê dan. Rast teamulê bi hevdû re bikin, me ususê wê jî gotin, min ez ê yana bênim bîra xwe we. Ya herî muhim me got. El-riaye wel-ihtimam, ev riaye û ihtimam divê vê cih dihewilê îla mesûliyê. Mesûliyet ew e a ku tu ihtiyacatê terefê dî pêk bênê bê ku ji te bixwazê jî. Belê. Û ya dî mesûliyet ji bona nehewilê nebê heymene û seytere û daxwaza berseva wê bikî û daxwaza bihayê wê bikî divê ihtirama terefê dî hebê li cem wî. Û ji ber ku îhtirama wî nebê nika mesûl bê jî di ber de. A sisê îhtiram jî me got çi ye eno te wî qebûl bikê li gor hebûna wî bi xisûsiya wî ya kamil. Îhtiram jî tu nikarî îhtirama şexsekî bikirî ku tu wî nas nekî. Fe ev her çar stûnê hanê li hev du dizîvirin û tu ji kîjanê ji wa dest pê bikê çê dibê û her yekî ji wana dame ji adîr. Îro ez ê bêjim heta ku ev stûnê hanê jî vêca cih bigirin û birabin tiştekî wilo besît heye ku mirov zanibê di nav jin û mêra de jin û mêr di nav hev de nas bikin wê gelekî tecawiza gelek meşakila bikin û nagihin wa misteweyatê ku Xwedê nekirî bigihê mistewa et-telaq el-atifî. Ew çi ye? Ew ew e ku her terefekî seykolociya êdî nas bike, zanibê ino ev ê hinê ji min ne wek min e. Muxtelif e yanî. Xeleka ewil de jî min îşaret da li ser kitêbekê ew dibêjin El-Rical min el-Merrîx wel-Nîsa min el-Zehra. Min navê ê muellif jî belkî min xerbitand neqeba wî yekî dî de min navê wî John Gary ye. Çîroka xwe de diekidênê taban rical leyse min leysu min el-merrîx û el-nîsan ne ji zehra ne yanî bes çîrokek xeyalî çêkiriye ji bona kiriye medxel pê derbas bibê bêjê jin û mêr ne wek hev in. Heta di Qur'anê de hatiye leyse zekeru kel unsa. Ilmiyen hatiye isbatkirin dirasatê ilmiyê ku nû çêdibin dibêje heta şeklil xeliyê. A a pîrekê ne wek a zilam e. Yani evaya keşfek wilo wadihe dibêje ino tiştkî pîrekê û zilam naşibihin hevdû. Illa di heykeliya şeklê am de weke tiştik heye di meyzênê bexdons û reşat dişibê hevdû. Biz her du giya dikin şeklê awa kevdê biz herekî tamekê dê herekî xisasın wê hene herekî fêde sûda wê heye. Pîrek û zilam jî di bingeha xwe de ne wek hev in. Fe ev bingeha heta a fîzyolojî înîkasatê wê li ser hala seykolojî jî dibin a a nefsî. Fe pîrek û zilam wexta digihên hevdu her yekî nerînekê dimeyzênê. Eleqa wana zilam tim di tebîetê xwe de dixwaze bê xuyakirin ji ber ku em di mujtemekê zikûrî de ne. Siyade û seytara a zilam e. Zilam tim di îhsasê xwe de pê dihesê divê ew bê ê muheymin, ew bê ê gê wek mumaresa mesûliyetekê dike bes îla heddên me carna jê bi rast û carna jê bi şaş. Fe tim dixwaze ino ew ê şîreta dikê. Efwan ê ku hilûla dideynê. Yani feclomanê pîrek wexta tê gazindekê jê dikê zilam guh nadiyê de ino ev pîreka hinê çi ji min dixwaze di cih de hel jê re didanê. Belê. Wê hilûla jê re bêjê. Mamoste ez te qut nakim jî di vir jî dibû sedemek gelekî ji nakokiyê û ji dûrxistinê jî ku jin dema ku tê tiştê ku li cem xwe pirsgirêka ku li cem xwe ji mêr re bêje ew ne hewcedar e ku çareserî yan hilûl jê re bê danîn ew hewcedar e ki kesek lê guhdar bike ev di hundirê pirtûka Rîcal Min El Merrîx û Nîsa Min El Zuhra tê dixwendibû. Eyn te te rêya min kurt kir û te tiştên gotin ku min min ê gotibane. Belê berê ku berdewam bikim ê têkiliya xwe bigirin piçkî ma gelekî ser telîfonê bêjin siba te bi xêr be. Sibiha gelekî bi xêr be. Sibiha te jî gelekî bi xêr. Ez 20 sala ser telîfonê bînim dengê we hez min diaz na. Oy spas ji te re Firyala delal. Sîwan e. Ka çi ya Sîwan û te re ye. Min doh Sîwan nedît. Belê. Çawa yî Firyal? Wela ez baş im dengê we baş im. Oy tu sax bi Rebî. Ma tamî çiqas dengê min xweş bû Dengê te her dem xweş e. Na ya û dîtina we. Oy tu sax bi Rebî Firyala delal. Oy hûn delal in. Wela çiqas kêfxweş im bi dengê we dikim û ez wilo ebeden ji guhê min dernekevim. Ev guhê min ê ku niha têşehê rehet bûye bi dengê we. İnşallah Feryal herdem tu rehet bi. Gelekî spas belê kerem bik. Keremdar bin Rebbî vê sibeha henê Xwedê bidê we. Saxbî. Ser telaqê ne ala tul zile suncê zilame jî ha. Yanî carna suncê pîrekê jî. Pîrekê hekim mêrik dike heta yanî carna mêrik newêr yanî ji pîreka xwe newêrê tişkî bidê ehlê xwe jî. Û carna yanî keç jî mezlûm e wek niha ez ê bêjim xwe hekime heye eno ew Sebebayê çi ye? Çima keçikê wê hene destê ji keçikê yê nabin. Yanî ebeden tu çîkê pê nakî. Yanî tedarî lê dibi bes nikar xwe ber tu ji bo keçikê xwe. Eh. Ji muqabil ji bo ino ev keçik nemînin ber destê xelkê. Belê. Û ma vêca teda yanî hema min heta sibe bêjin çikayî xelas nabe. Eh. Wilo jî tehemul dike û deyna ke ber neçe cem ehlê xwe, yanî heta bikûn dûrî va de eza bê, munasebeke bê, gogo neçe nayê. Ah nayê. Meselen binçika bi muqabil eno wî bixalifîne ji bo meşakil çênebin. Di xeberayî de û pîrekin hene wek min niha got ma xurt in, qewîn in, wallah bi ber çavê min çêbûne. Belê helbet. Belê Xwedan aramî û kêfxweşiyê bike behra wa Firyal. Te bersiva pêşbirkê nas kir? Bila tu mane û tu manîn bê. Tu mane û tu manîn. Ev em bi piçikê zîrek bibin. Tu zîrekê herdem Firyala delal. Wê min spas ji we re û guhdarê we re û ji mêvanê we re gelek. Ser her du çava Firyala delal dimîne di nava xêr û xweşiyê de Firyal ji bo têkiliya te. Belê mamoste tê bersiva Firyal bide yan jî tê axaftinê xwe berdewam bike? Na em ê berdewam bikin berî ku bersivê bidin. Ji ber ku em giyabûn gelê xelekî gelekî girîng mamoste ku dema ku jin bê hewcedarê gihinik lê alîkariyê lê guhdar bikin tê ku ji hevjînê xwe re biaxive jêr bêje filan pirsgirêk bi mir çêbûye dema ku hevjînê wê tê çareseriyê hilûla jêr datîne li vir ecizbûnê li cem jinê çêdike bi rastî dihêle ku bibe sedemek ji nakokiyê û dûxistinê re. Ev rast e. Ji ber ku ne her dem pîrek wexta tê gazinda dikê bi hewceyî ku zilam jê re hilûla danî. Fe ev tiştekî gelekî muhim e divê zilam fêm bike vê nuqta hanê û dengê xwe dibakim zilama teva jî. Min carekî li ser Facebooka xwe min daxist min got ne hemû meşakil Em divê teamulê pê re bikin bi rengê mantiq û eqil û fikir. Ji ber ku ne hemû meşakil bi vî rengî hel dibin, xisûsan di nav jin û mêra de. Bes yanî gelek meşakil hene têne helkirin bi du gotinê xweş, bi himêzkirinekê, bi fêhmkirina terefê dî, bes min gotiye ino bes wî bide fêhmkirin. Ino tu hejê dikê bira û jêr bêje ez hej te dikim û wî pê bide fêmkirin ku gihayê de ev fikira hanê bibîne ino ew mişkila gê bûbû mişkile ji we re hel bû û wek helek sihrî ye yanî. Fe ne her carî weke me got ino pîrek bi hewc yanî pîrek hatiye hilûla dixwazê fe atîfê dixwazê. Ji lewmanê Zilam vê nuqteyê wexta fêm nakî daîmen dibêjê wexta ku pîrekayê tê tiştkî jê dixwazê wê hat hilûl jêr danîn jinik vêce guh didiyê de dibêjê de yaxî tu dengê min nakî ew bi dengê xwe yanî wek jêr bêjê dengê muşkila min nakî nahêl ez biştexilim ev muşkila hinê daîmen di nav jin û mêra de heye jinik gazindê dikê dibêjê zilam guh nadê min û zilam gazindê dikê dibêjê pîrek gelkî diştexilê Fe gelek ştexlana pîrekê esaskî wê ev wek meyzakê xasiyek ji xasiyatê pîrekê wek jin gel carê min digot ketelogê hevdu nas bikin. Pîrek xasiyek ji xesasê wê diştexilê. Belê. Ê wexta ez vê nuqtê li cem pîrekê nas bikim ez ê firsê bidimê de biştexilê ber biştexilê û ez ê guhdanê pê bikim ne eno ez ê firsê bidimê de biştexilê bes wek ke eno ez henekê xwe pê bikim haşa ne ev e. Ez ê firsê bidimê de biştexilê Û ez ê ji bo ne ez fêm bikim çi divê. Em rojekê belkî inşallah ez li ser vî mewduê hanê em çilo bielimin guhdarî li hev bikin. İnşallah. Belê berî tu berdewam bikî têkilîk du bi me re yê bibûre. Belê siba te bi xêr be. Bi xêr be. Ser çava. Hûn çawa ne? Wey tu sax bi Rebî çawê Firyal? Wallah sax bi Rebî. Belê kerem bik. Min ku ji bo musabeqê Belê. 88 dikî. 88. Û mewdû ser çî bidabt? Mewdû ser telaq el atifî ye. Eywa. Û anha mamoste Salih Can ku bi me re amade ye li stûdyoyê diaxive li ser. Belê. Belê. Yala firset bela jê re be. Lê guhdar bik. Erê wela salî xweş û saeta wî xweş. Spas ji bo te Firyal. Spas saeta we xweş. Ser çava Firyala delal tu mêne di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin ser jimara me 429 566. Belê mamoste em berdewam bikin. Ez hem tequt dikin gelekî lê bûrî têkilî ji me re tên di navbera xelekê de. Ez ê hem bi rastî ez ê mulahazakê bêjim. Îtîbar we mêvan hazir kiriye. Gerek tecîlek hebe di mesela pêşbirkê de. Ji ber em mewduê pêşbirkê û mewduê xelekê ne bi hevdu ve girêdayî ye. Belê mamoste Salih xeleka spêdeya Hêvî FM herdem pirsa pêşbirkê heye anakê em ê herin cem Hesan hinkî. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM ji ser pêla 100.5 bi awayekî zindî em bi we re ne digel mêvanê me Hêja û Delal Mamoste Salih Cango Anakê têkilî ku bi me re yê siba te bi xêr be. Ehlên sibah nûr. Çawa yî Hêja Abdulxenî? Sax bî. Hin çawa ne? Baş in gelekî spas. Silavê min ji we re. Spas. صباح الخير والفل والياسمين على جروب الهيفي الحلوين. Wey tu sax bi Rabbî. وأولا بافي هلند. Spas Hêja Abdulxenî. وكاتيا. Spas. وزيوة وآلين. Gelekî spas. Sax bî Rabbî çawa yî Zêwa? Baş in gelekî spas. Çawa yî Hêja Abdulxenî? Wey sax bî Rabbî. Saeta xweş ser va got va insanê qenc tînin got ji me re tişta yanî çîk dike û em dielimin ji wa û însankî miseqef e û zane ye exlaqî alî ne Spas xweş û şarî wî mehbûb in û hesas in. Tu sax bî Diyar Sax bî Rabbî. Ev ji îhsasê te yê bilind e û ji fêhma te ye û ji exlaqê te yê bilind e. Xwedê emrê te dirêj ke Rabbî. Şairî û heta kîtabeta wî heta her yanî heta şexsiya wî mermûq e. Wey tu sax bî. Sax bî înşallah. Gelekî spas Cavanî. Zanê çi Belê. Em dixwazin ev ê goş natînin ewelî dîraseta wa bikin yanî hinkî zanibin bê çilo ne fêhma wa çilo ye tebeqa wa çilo ye. Ê yanî ê katib bê xwendevan bê staz bê ê muelim bê ê textor bê. Divê ku li gor mistewa xwe bînê fehman bê pê re. Ne her yek cahil bînê ku pê re nikar bê yanî ta çikê bike dan û sendinê bike. Her yek ji tebeqa xwe lazim bînê. Belê. Wek yanî ê fehman û ê di newkevin. Ê cahil û ê di newkevin. Yani lazim wek hev eqliyatê wa wek hev bin, exlaqê wa wek hev bin. Meşakil ew meşakil ji mala xezûr çêdibe carna. Belê. Yani ew tekebbur çêdibe, ev dibe ez ji te meztir im. Heya pîrek şehadayê ilya be a zilam tu nebê. Xwe ser dibînê tu çî hetan te kiriye, tu çî, tu ne miseqefî, tu ne zaneyî, tu ne wilo yî. Ev jî heye neqeba jin û mêr jî çêdibê. Belê. Îcar tu siqafet ku nava de hebe û hub hebe û dan û sandin hebe. Mujtemea me piçkî na yanî ne gelkî wilo waî ye. Lazim tewîye jêr divê wek bavê Helend tewîye çêbike di nav me de, di nav xelkê de, di nav yanî ji me re lazim in gelkî bilexes di va zirûfa de. İnşallah. Ruhê xwe hez de. İnşallah cevap Saeta we xweş. Saeta te xweştir. Û xêrhatina wî gelkî dikim. Spas. Û lazim gelek cara bê heta piçkî tewîye çêbibê. Helbet. Belê te bersiv nas kir cevap Dilxenî? Ê wela wek ê got ew got çiqas? 1900 û çiqas? Sê bersiv hene, sala 1987 û 88 û 89. 88. 88. Gelekî spas. Gelekî xweş. Saeta te jî xweş. Û dayê di fasıl de meqte'ek ji ê Sadûn Cabir hediye ji bavê Helen dira vê ya Ummê Milûfa. Ser çavan inşallah heger derfet hebe. Gelekî. Weke dêkê ji me teva re îdî Abdulxenî hello sela. Gelekî spas ji bo têkiliya te û pêwendiya te bi me re ca Abdulxenî tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê mamoste Salih em ê berdewam bikin bi te re. Em dîsa ez ê vê cewerê min hinekî dî ser mesela pîrekê û tişta ku te tehamula wê vêca ew tişta ew dixwaze tu dimeyzênî ku di tehamula xwe bi zilam re daîmen terîqek wê heye tim şîreta dikî. Yanî şîreta geleka zilam dikî. Di wî wextê ku jinikê nas kiribane ino psîkolojiya zilam, zilam wilo di hukmê ino di mujtemeyê dikûrî de ye qebûl nake şîreta ji pîrekekê meselen ji pîreka wî xisûsen ji ber ku mubaşereten gerek pîrek bihên bike vê nuqta henê ino wexta şîretê li zilam dike Zilam pê dihesê ino kêmasiyê ji zilamtiya wî re, kêmasiyê ji heymena wî re pê dihesê ino weke ino însanek qasir e, wek ma qey gelek derbaşir dibêje ma ma ez kurê te me, ma ez zarokeke te me, ma tu min dibînê ez nizanim teserufê xwe. Zilam wilo difesirêne yanî vê vê şîret ji loma şîretê wê nayê qebûlkirin. Û û û zilam jî me niha got ino wexta pîrek tê tişkî jê dixwaze cih de hilûla jêr dideynê bê ku ino wela fêm bike jê çi divê yanî. Fe ev eleqa hanê di tikrara wê de dibê pîrek dibê îla heddên ma weke aletekî ji alatê şîreta. Zilam wilo teamul pê dike. Zilam wexta çav pê dikeve dixwaze jê xwe deqene ji ber ku şîreta lê nekî. Ev tişta hanê tikrara xwe rojek di do sisê heyvek di do fitûrê çêdikî, dûrbûnê çêdikî îla heddên ma. Ji lewmanê a herî muhim eno pîrekek heta ku bixwaze Zilamê wê ku carê guhdarî lê bike xwe dûr kê ji şîreta. Yani ev halat nefsî ye zilam jê diveciniqê. Zilam carna jê wexta ku dixwaze ku heta guhdarî şîreta jî bike em hewcilê teng dibe jiyan Gelekî mukaberê li ser xwe dike ji bona herî ku qebûl bike şîre herî cem yekî îstîşare wî bike. Bêje çê cem kê îstîşare wî dike yekî ku dibîne ku jê zanatir e. Fe wexta pîrekê ti care xwe ferz nekiriye li ser wî ke ino di eleqa wî ya zewcî de ino yeke cedîr e bi guhdana re'ya wê û xwe pê li cem wî nethebitiye ev nuqta hanî fe nayê şîreta jê naxwaze diçe cem zilamkî weke xwe ku jê bilindtir. Feclamanê zilam ji bona li hingî jî xwe dihise hê in wala va şîret ez çûme min şîreta filan kes xwestiye. Belê. Lê mamoste di vir de çima dibêjin wera'a kulle reculin azîm imra'a? Wexta wera'a kulli reculin azîm imra'a ew imra'a ku van nuqata fêm bike û piştgiriya wî bike. Weke di Misilmantiyê de pêxember wexta ku berî bibe pêxember çilo ino Xedîce pişta wî girt. Heta carekê li erza Aîşe de wexta ku piştî Xedîce mir xweha wê hat dengê wê wek yê wê bû. Pêxember wilo halak nefsî pêr çêbû. Aîşe dev avête Xedîce got pîrekeke ecûzun şemta za ecûzun hemra û şitqeynîn zan tiştine wilo ser gotin. Xwedê Teala yekî ji wê çêtir ji te guhertiye behsa xwe dikir, di cih de lê vegerand got lem yubdilnî Allahe xeyrun minha. Ew ê wexta ku îman bi me anî hinga ku xelkê ez refd dikirim. Himêza min kir hinga xelkê di berda min. Ez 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 kirime ez ez pêş de dam ji ber ku digot înşallah tu bê nebiyê vê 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 miletê hanê di wî demê hinga ku xelkê decel bi min ve dikir. Fe tu cara jî Xwedê û Xwedê Teala kur tenê ji wê da min. Fe ez ev tişta hanê bi vî rengê hanê wexta ku jinik pişta zilam bigirê di hewceya wî de wî himêz bike atifiyen wî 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 nas bike çi jê tê xwestin di tengayiyê wî de li pişta wî bisekinê ev hingî pîrek wexta ku zarok zaroka îdare dike bawerî di nav herduka de hebe Dikê ku ino zilam pişta wî rast bê ji malê, zanibê insaneke mutewazin, yeke têgihiştî, mala wî îdare dike, wexta ku divegerê malê rehetiyê dibînê li cem, rûkî xweş, pitîsama dike, himêzeke germ, bê întîqadat û şikandin û. Em ê niha werin ser van niqatê hanê jî, fepîreka ji lewmanê gotine piştî çi zilamê ezîm jinikek sekiniye lê ez ê dîse bêjim em ev gotina hanê ez ez ne gelkî qebûl dikim li ser mistewa xwe ya fikirî ez ê bêjim ino çima em ê wera kulî reculin ezîm imraa bila wera kulî imraatin ezîme jî recul bê. Helbet wilo ye. Gerek ev jî bê gotin. Fe wera kulli rejul îzin em rical uzama tenê digerin na em nîsa jî uzama digerin. Ino em jî pişta wan bigirin pişta jinika bigirin ji bona ew jî bibin uzama wexta ku mer'a el-azîme çêbû û recul el-azîm çêbû wê mujtemekî azîm çêbibê ku karibê zarok ne azîm çêbike ev zarokê hanê bibine musteqbel ji mujtemekî azîm re. Belê lê wek xala gi te anî ser ziman jî mamoste ku piştî wêna xalên gelekî girîng heyî ser jiyana hevbeş, ser dan û stendina hevbeş di navbera jin û mêr de gelek xalên sereke hene divê bêtir em li ser wan rawestin, bêtir li ser wan bisekinin. Lê berî bên ser wan jî me têkiliya xwe bigirin ser 429 566 em bêjin siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr be. Siba te jî bi xêr be. Hûn çawa nin? Baş in spas can ez çawa yî? Siba bi Rebbî. Çawa yî mamoste? Ser çawa diyanis. Înşallah ez ê dengê te li bîra min e ji xeleka dûrî be. Înşallah hejêkirin çêbûbê di jiyana te de û hejêkirin bêhtir Siba bi Rebbî, siba bi Rebbî. Dengê te tê me înşallah wê hejkirin jî çêbibe. Siba bi Rebbî spasiya te dikim. Ser çawa. Ez dibê zewac gava însan meselen yekî hevdû bîne bi îxtiyarek seh bîne. Bê wek bê çend mehkî bi hevdû re wek bê bisekinê yanî zû nezewicê heya wek bê fitret xitûbê jî ev bêjin yanî ez bê qey wê merhelê ku hevdû nas bikin ez bê îşallah ti cayî meşakil çê nabin û pîrek jî hedid ma dê îhtîrama zilamê wê li cem hebe yanî dûcûda zarokê wê dê dûcûda ahlê wî dê dûcûda birê wî dê Yanî erê neqeba hemû zilamên bera şer bijî, bera pevçûn bijî, bes ez xuyanî nakim neqeba zarokê xwe wî nadê, di neqeba wek bê ahkî min de ahkî wî dê. Ez naşeerim go bê bişeerin go ev însanê han û ez wîna em li hevdû nakin meselen. Yanî divê hişkirin tim neqeba jin û mêr hebe bi şikilkî yanî go kes dora miro nehese û wek bê miro îhtîrama zilamê xwe bigire bi derecake yanî gelekî û ew zilam gava go bê malê Û dora wî paqij be û pîreka wî û zarokî na giştê kuro mutefahim bin û wek bê mek bê çi çi çîka ku ew însan jê aciz be ez wî tiştî nakim ez wî tiştî nakim ez ê bişan ku ev însan yanî çi xetayî min bê meselen bi mûrê malê bê bi derketina min bê bi zarokê min bê yanî bi eleqeta min meselen bi cîrankî bê ez bişan ku ev însan şexsî qewîn min stendiyê û yanî wek bê sîqeta nefsî ca min tê. Yanî ez bê ti carî îşallah meşakil wilo çênabin. Yanî ku merov heddî wî bimeşîne îşallah çênabin. Bes gava ti bidi ser riya wî ti bê wam a qey ja ez jî çim im yan ya wilo ya wilo yanî rubama wê meşakil çêbin miyê bin miyê. Ew ser pêşbirka we jî ez ê qey 1988 de yê. 88 me ji te re binivîsînin Cenes. İnşallah hûn sax bin, Gelekî spasiya we spas, dikim. spas xweş. Û ez dixwazim hûn bernamecekî carê xas min ji mamoste vekin ne di wextê sibaha de. Leno em diştexin em feqî we wî diqateînin. Belê. Em dixwazin meselen piştî 11 be. Walla jî ev daxwaza min e jî. Erê. Lê walla bi tehda gil min tê. Piştî saet 11 bê meselen rok ji mihedded be. İnşallah Em me hewl dixwazin bidin tim ca mamoste Enes. wilo rok mihedded jê re hebe. Axaftinî xweş ên spasiya wî dikim. Spas xweş bo te jî, Saeta we gelekî jî xweş. spas. Tu bimînî di nava xêr û Hûn xweşiyê de sax ca bin. Enes. Spas bo têkiliya te û pêwendiya te bi me re. Belê mamoste em berdewam bikin. Em ê vê cawerên hinekî me axift di van çîroka û ez spasiya Diya Enes dikim. Tiştin gelekî xweş gotin bes ez ê tiştekî jêr zêde bikim. Ew tiştê ku digot û gerek ez hîfazê li ser Elaqa xwe bikim pêş zaroka ve şer nekim û pêş Belê belê ev xal anî ba ser Erê ziman. û pêş xelkê ve ez şanî xelkê nedim. Evaya ev tiştekî gelekî giring e û muhim e. Bes el esil a herî muhimtir eno miho karibê ne muşkîla veşêrê bi qeder ma miho bihêlê muşkile çê nebin. Yani em Yan jî çareseriya ji war deyn, em îro em îro hatine em bêjin Mişkile bila çê nebin, ji bona em mecbûr nebin em vê ca wa veşêrin. Em şaşîtiya nekin ji bona ez ê vê jî carê bêjim ino em şaşîtiya nekin ji bona em hewce nebin em îtîzarata biqedimênin. Îtîzar tiştkî baş e bes ya herî muhim ino ez şaşîtiyê nekim heta ku ez nabim ez îtîzarê bikim yanî. Fe ev nuqta hanê gelekî muhim e. Em vê ca mesela et-telaq el-atifî Ev esbabê wê ez ê ên vê cemê hinekî li ser bisekinin. Belê. Ya esbabê vê vê tişta hanê ku çê dibin destpêka wê de yek ji wana rengê zewacê. Ji ber mujtemeyê me de mujtemekî li heddên me ne gelkî pêşketî ye, bandora gelek tiştê ne baş li ser bûye mujtemeyê me tê de rengê zewacê jî tê de ne gelekî durist tên. Yek ji wana zewaca teqlîdî a ku ehl ji hev dûr dibînin yanî ku malek heye keçika malekê dibînê xweşik e û exlaq e û der e wê ji kurkê xwe re çavê xwe berdane li ser in wala em vê keçika hinê ji kurkê xwe re bênin û îla heddên ma cewekî dixuliqênin ji xort re jî wî dikin di bin dextek nefsî de di bin dextek atifî de di bin dextek madî de gelek cara Bav wê bêje ez ji kurê xwe ez tu vê yahnê neynê ez yekê dî ji te re nayênim tu vê yahe neynê ez te nizanim ez ê mîrasê nadim te ez muhim meşakilê nefsî dextê li ser dikin û elel exleb di merhela xortaniyê de xort jî nebûye qewetê heta karibê muwaciha vê halê bike û tebîrê ji ser nefsa xwe bike dibê Ev hala ku carna jî ev hala vê ce li ser keçikê jî tê fertkirin wala tê filankes bike ji ber te xwestiye. Keçik çiqa bêje ez xwendina xwe bin hinceta de hinceta dibêje ez xwendinê bikim ez hîn piçûk im hîn nizanim çi me li ser fert dibê. Fe ev ino zewac wexta ku ji ehla bê îla heddên ma ev sebebek e. Sebebê di duwê ino ew fariq el umr di neqeba her duka de ku mezin bê Ev jî dike ku ino insicam zû bi zû çê nabe. Tedbîr sedemek sereke ye? Ev sedemeke wexta ku fariq el umr gelek bê. Ne yani daimen. Ta çiqasî? Yani ez ne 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 baş e wilo miro hedek muayen deynî bes ez dibêjim gerek ne emr ferq neqeba de ne zêdeyî heft sala bê yani. Yani ku zêdetir çê dibe yani ila heddên ma tewafuq zilam xusûsen zilam yê mezin e bil'adê yani. Belê ev bil'adê li cem ewla jin jê meztir be ew ji xwe ew yekcarî qebûl nabe. Eva çê xwe çê bûye li halat. Çê bûye gelekî belê. Gelekî kêm e û merfûd e yani. Di mujtemeyê me de ê zilamtiyê de û taban psîkolojiya pîrekê jî ji a zilam Zûtir cesediyen îla heddên ma dikeve. Fe ev jî dibe sebebek elmuhim wek seqafetek îctîmaî am çêbûye dibêje ino divê ferq emr di neqeba keçikê xort de hebe. Vêca enaniyeta zikûrî dike ku ewa ku daîmen li hala şeklî dimeyzênê di mesela zewacê de ew enaniyeta hanê dike ku no carna jî berê xwe didê ino keçikeke Yekî emrî bûye 35 sal çê keçike 20 salî tênê farq gelek e yanî 15 sal 20 sal evane ev dibin bi tekîd piştî ku bizewcin wê telaq atifî nava çê bê heger negihê mistewa telaq el heqîqî yanî. Fe ev ev jî sebebek ji esbaba ye in wexta fariq umr di neqeba we de hebe a a sisê fariq el theqafî Belê. الثقافي والتأهيل العلمي. سريا تأهيل العلمي از بشتغلم طبعا جبرك الفارق الثقافي قال لك جارة نقري داية بمؤهل علمي بم Belê. اري الفارق التأهيل العلمي مثلا خورتك شهاداتي بلندن وسر فرض بو ان نتيجة حالات معين ده كتشكك اني شهادة يا متدنية يا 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 بشهادة يعني فأف دبي سببك ج أسبابها بشتي كو دقهن هفدو دبيني إنه أو أو تف أساليب التفاهم أو تشتهاني كيمن تشينابن Belê. يادي الفارق الثقافي أو جي دوراوي هي إنه وقتاك وياك تسويك ثقافي بلنتبه Belê. وطرفي دي خوانا طوران ديال جوروي يعني بلكي اجبار الثقافي حالات مكتسبة Belê. ويبيجي انه والله أز ثقافيا ازنكا بطورم او هاي نراس دبيجي الجمن انه انسان قابله بطوري وبيش بكفي وبقهي قلك مستوياتي بلند وحالات شيبونا انه قلك مفكرين ومثقفين بحالات بلندن وشهادات بارتنن ومدرستهم مالنا علماء دركتنا بشهاده Belê. جبر بس دور السر خوش شغلينا باور كرنا انه مثلا اف حاله هني كاري اكتساب بكي افجي سببك وقتاك جنك في ببيني انه الفارق الثقافي النقباوي وزلام ده هي وقنوالكي جرك او فين بكي جه بدي في حالة اهتمامات زلامي وشنا فين والله هني هنو هنو داغري جبركو وقتا دقهن هفدو دبي امر واقع جرك بيجا از جارا بوري جي مقوت ال ال الحب مشروع يتم صناعته. تي آواكرن توي كي نما شاعرن تلهيفيا واد ميني. فوقتها كنت تشيكرن إذن أم بنجها أساسي جير الراس دينن ما دامي أم بونا جنو ميري هفدو أم جهان هف أو بنجها دانين. هر دو طرف فيجا محاولة بكن آري هفدو بكن فا فوارقتنا بهفدا كيم بكن. كيم بكن. نابجم تراكن بس خونيزيكي هف بكن فرا آفا بكن ناب هفدش بونا بي كاربن بي هرنجم هفدو ورن. بله. يعني بلا بيرك ما بالضرورة خلي نفسي ثقافتها زلام أن اهتماماتي بالضبط تبني بكي وإنما تبي احترامها وان اهتماماتها بقري. وحالة عكسي به. نفسي حاليا از نها وقت هالو بيجم از جارنا جي اللي ببورن انه وقت بيجم بيرك هالو بكي انزلام هالو بكي خطابة مش هردو كاره. هردو آليا. هردو آليا ري. جبو نبيجم بيقولوا ما صالح قوتي دفي بيرك خو بجينا مستوى زلام دواري چانديده. مجو وقتها فارق ثقافي هبي. فارق علمي هبي. فأفاهني أف جهر ج اي طرفيك خد حسي انه كيم ترى او محاولة بكي. خوا پیش بخي وطبعا بيجي تشتكي قالكي مهم هي بلكي انا بيركن بيجن ولا نفرض ان طرفي دي بيجي ام نها بهتر سر بيرك دركزن بر بيرك ام مظلومه واكي بهتر غازن جيتي و و وضغط لي دبي بلكي بيرك بيجي ما نزلامي من رينادي من فرصه نادي من إيه زلامي فرصه نادي تا بلكي سبب دي ستبي. از نه انه متحيز مش زلامة بس از استناد سر نقطة كي دكم علميا نقول علم النفس الطرف المتألم عطل الجموية. شما؟ يعني انه وقتها كنت اي شكل جمته هيا دهندريتا ده اش علاقي اش بي علاقة هاني بله دەستپێکی دەبێت الخۆ ئەس دبێژم دەبێ دەستپێکی بەری دبێژێت تێ مشکلێ باوێژە ستوێ طرفێ دیدە دەبێت تل سەر خۆ برەکزێنی تل خۆ بەگەڕێ تمەیزێنێ کا چ عطل جەمتە هەنە چ مشکلە هەیە تهێلێت تێشهێ ئەو ئێشا هانەی احتیمالك مەزنەش هەندرێتەدا خەلەلك هەیە تو نزانێ تعاملێ بکی. تێ نای وێ مشکلێ ناسەڵحێنێ. حتى خود تعالى تشتك قوتيا وأم حمو زانن وأم بياوي ناكن. Len yugheyir Allahu ma bi qewmin heta yugheyyiru ma bi enfusihim. Em hemû zanin vê bes em ev ji bîra me jî diçê bi soxda em behsê dikin tê bîra me. Fe em di hundirê xwe de divê em xwe bixeyrên teybiyekê bêjê ma ne hemû xwe min gelek tişt kirin jî û ew êdî nexeyrî. Min gelek teserrufat kirin di hember wî de û min jê re tişt qedimandin û min tenazulat kirin û min zan çi kir û min zan ez ê bêjim dîsa li xwe vegere. Belkî te tiştin kirine ji te we ye qey ku ev tiştê te kirî rast in. Bes te tiştin kirine ne ew tiştin ê ku terefê dî ji te dixwazê. Divê mero wek bê dîrasakê jî çêke mamoste ku mero zanibe aliyê dijî çi dixwaze û hewcedarê çi yê bê ku ew ji me re bêje wek xeleka bûrî dîte ji me re. Stûnek ê hîskirinê. Ev a herî esas e ino tu tê tu tiştna dikî tu dibêjî va min tu wacibê xwe kir û min tiştê ser xwe kirin wilo jî zilamê min halo ye. Wilo jî û min tiştik nema û zilam jî bêje ya û min tiştik nema min ji vê jin kir nekir lo. Lê hema dawiya wê de mot motayê pot potayê ser çavê min de û tiştik wê razî nake. Ez ê ji wî zilamê re bêjim li xwe vegere zanibe ew jinik heqîqî tişta dixwazê wa tişta jê re bêje. Belkî tu tişna mezin dike ew dixwaze ew ew tişna biçûk Helbet ne bi kem e bi new e. Ne kem ya gibê. Divê tu zanibê terefê dî tişta dixwazê. Ez vê ez vê zanim. Belê ana têkilî ku bi me re yên bêjin siba te jî bi xêr be. Siba te bi xêr kaçiye. Siba te jî bi xêr be Hêlîn. Çayî mamosta. Baş e. Ehle û sehle ser çava. Bes wilo nuqtekê ez dê te da wilo ji vê vê mijara wa. Teqîb te teqîb. Hema tu çi bêjî ber bêjî. Kerem bik. Ne mamosta goxtê keçik emrê ne goxtê qala şehada kir. A carê berê xelkê meselan keçê xwe nedan ne got ne wilo bi şehade ba ne wilo. Bes mixabin ha kes li mal vî tiştî dimêzenê û bes ino mucered ino lawik ji derve bû hew. Lawik çi bê? Ji derve be, li Ewropa be. Şehade nema bûye tiştek ala fikre yanî niha di vî wextê me yê halî de yanî. A bes ev tenê bû nexwe wekî tirê ez mamoste re me. Belê her wiha Hêlîn mamoste Xalid da anî ser ziman ku ne tehîl ilmî ne mercik serekeyî lê ji ber ku fariq teqafiyê jî heye di warê çandî de divê merov xwe pêş bixe helbet. Teban ekê de niha ez geleka nas dikim meselen bi ku ne ew şehadê wilo mesela ew feqîra yanî dixwînin û ku pirtûkê wa wilo maşallah yanî gelekî yanî xwende jê xwendevan bêhtir dizanin jî yanî. Jê xwe şehade. Aa. Xwedî şehade. Jê xwe şehade bêhtir dizanin û maşallah bêhtir ser jî ketine yanî. Belê. Ne şert e yanî. Û ji bê piştpirka wa sala heza û heşt ke ji bîr kirim. Sala 1988. 88 me sernivîsand Hêlîna Delal. Gelekî spas ji bo wê saeta te jî xwe spas ji bo beşdarbûna te. Wekî Hêlîn jî teqîbik da ser vê xalê ku Anakê dema menî anakê de nema bûye ew bawernama di warê xwendinê de tiştekî sereke ku keça xwe bidênê. Ji ber ku bi rastî mamoste berî di axaftina xwe jî dibêje ku rewşa ku anakê em tê de ne nema hişt ku kesên xwedî bawernameyê gelekî bilind bin jî karibin herin xwendina xwe berdewam bikin ta ku wê bernameyê bawernameyê bistînin. Em niha ez li ser çi disekinim, ez li ser dirawestim ev halatê gênha pêk hatîne û ji nomêrê hev in. Yek ev sebebê ku çima di nav wa de çêbûye ev hala telaq atifî û ev çîroka Hêlîn behs kirî ev nîtacê zerfekî merhelî ye. Ev hala hanê çêbûye û ez nabêjim rast e ev yanî gerek wilo bê. Na. Ev ne ne bi darûra eyn wala çiku yek ji derve ma belkî yekî tewtewe ye belkî yekî nepêkhatiye ye belkî yekî ji di malbatek Xerabe de ava mezin bûye belkî yanî ev insanê hanê sankî qiyemê wî kêm in. Fe îzen el esl ne mesela wala çiku ji derve ye an an çiku şehada wî bilind e an divê me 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 cara dî re kizand li ser me got îhtîram. Îhtîram çênabe heta tu wê nas nekî. Her du teref hevdu nas nekin. Wexta hevdu nas nekin. Ku heskî li kî qarrê bê û li ku derê bê ku taze hevdu nas nekiribin û îstîdad li cem wan nebê dûr e û baweriya wa bi elaqa jin û mêretiyê nebê bi hevdu re berdewama jiyanekê bikin wê dîsa ji wê li wir jî ji hevdu bikevin. Fe ez ê ez ê vê nuqta hanê jî bênim li ser ziman telaq el-atifî mişkile pirs û ew dikin ku nû teselsula mewdû ji hev bikevê. Em ê li ser telaq el-atifî istimrar bikin, di ber re ev gelek pirsê hanê û ev tiştê hanê wê bersev werin yanî wê werin. Fehalo em diçin ji banî piçkî tênin û em ji pêşî piçkî dibin û em wilo. Lê berî tu berdewam bike ez dibêjim têkilîk tu bi me re yê. Siba te bi xêr. Siba jî bi xêr. Siba te jî bi xêr. Sûrê Ebû bike cadî li we vegeriya. Belê kerem bik canis. Sabe, pirsek min ji mamoste heye. Kerem ke. Qala emir te kir. Wek ana meselen meroyekê bîne. Yanî em ê bêjin meselen pênc sal e ji mero mestir be. Taban wê ji lawik mestir be. Yanî jin ji xort mestir be. Wê jin ji lawik mestir be pênc sal e. Eywa. Û wek ana neqeba mû zilamê min jî 15 sal hene. Tu biçûktir î. Ez biçûk im. Neqeba mû 15 sal ew 15 sala ji mestir e. Îca em çi dibêjin ana wek me feredan em yekê yanî yanî ji lawik re bînin meselen wilo emrê wî. Ka yanî hûn çi redda min didin vê ştexaliya min? Yanî pênc sal e ji lawik mestir e. Yanî min redda min baş e wele ne baş e? Yanî ez ser exlaqê wê exlaqê gelkî qenc e. Îca ser emr ana mamoste da xuyanî kirin bere ez dixwazim redda min vegerînim bê yanî cê xwe deyna. Belê me ana bersiva te bidin canis. Ser serê min spasiya we Sav Rabbî gelekî spas bo beşdarbûna te bi rastî pirsek kerem bike mamoste. Balkêş e gelekî. Dibê navbera wê hevjînê wê de 15 sal ew jê biçûktir e. Dixwaze anakê erê dixwaze anakê yekê ji kurê xwe re bîne lê keç bi pênc sala ji kurê wê mestir e. Bere ez dixwazim ev ne redfe'l bê jê ino li ser ino wexta ku ji ew ji hevjînê xwe biçûktir e bêje bê redfe'l ez ê bêjim a herî baş taban em keçika ku emrê wê piçkî mezin bibê nemana hizûzê wê em ji dinyayê qut kin an em bêjin wela kêr nayê ji zewacê re bil'eks ev pijehayîtir e pêk hatîtir e Bêhtir ku wexta ku hatiye di jiyanê de stirhandin mefahîmê wê belwirîne, ji hala atîfê îla heddên ma xwe derbas bûye. Bes vê cer dimênê li ku derê ku liqa yekî bibê li gor wê bê. Di me got di seqafa me ya am de a mujtemeyê me de dibêjin divê keçik ji xort piçûktir bê. Ev ji ber ku rekizan ne li ser hala cesedî û ji ber ku pîrek berî zilam dikeve û emrê wê fîzyolojî kêmtir e ji yê zilam. Lê ez ê bêjim wexta ku ev keçika hanê bi vî xortê hanê qayil bê û dîrase bû bê di neqeba her duka de li gor wa ususê ku min gotîn di heleqa bûrî de li ser wan îtîfaq bikin, Ez ê bêjim sed carî pîroz bê û tu muşkîle nîne ji ber ku wê bêhtir bi hevdû ve girêdayî bin û mesela hala cesedî û ev çîrokê hanê ne bi derûra ew in ê rast. Fe ev hala ku yek ji yekê mestir bê ne ne tiştkî guneh e û ne tiştkî heram e û ne tiştkî kêr nayê û ne cerîmetek e. Na. Mamoste tu vegeriya vê dikê. Te got dema ku ew çarstûnê han di navbera wa de hebin, ne tiştekî guneh û ne tiştekî heram ku temen yanî ferq hebe. Erê teman wexta ku. Lê anha te got te got tiştekî helbet û ekîd jî ku 15 sal e jê mestir bûye berdan çêbibe. Ev ev ne ez ez behsa vê hala xas dikim ku pîrek ji zilam mestir bê. Ez dîse dibêjim ku zilam 15 sala 20 sala jinikê mestir bê wê xelelek di nav wa de hebe wexta ku mistewa we'ya her du terefa ne di wî mistewayî de bê karibin hevdû îstîab bikin hevdû fêm bikin. Herekî cîlek e. Ne bes herekî cîlek di cîl di nav wa de hene. Fe ew sebebekî serê sedên belkî mistewa gelekî bilind digihê noteyên û ku her du insîcam nabin bi hevdû re. Nakevin bayê hevdû. Dibê ku fitûr çê dibê. Ji pîrekê di aliyê zilam de û her du bayê di xelelek di nav wan de çê dibê lê digerin nizanin çi ye. Fe ez ez vê dibêjim ino ew emrê gelkî mezin sebebek ji esbabê telaq atifî ye. Min negotiye sebebê esasî ye. Halat hene bi hevdûr istimrar kirine bes em nizan telaq atifî nava de heye an nîne. Erê bi hevdûr e ne pêş xelkê ve bes em nizanin telaq atifî heye an nîne. Belê wek ca Enes jî got ku li pêşiya xelkê derdixin û va îtîfaq navbera wana de heye û xweşbûn di navbera wana de heye lê û dernaxin her wiha heta pêşiya zarokê xwe jî ku dûrxistin ketî navbera va her duka de. Ne hîlal xwe dikin. Ne belê dê ji dera çareseriyê bibînin. Belê belê ana têkilêk bi me re yê ser 429 566 em bêjin siba te bi xêr be. Siba we bi xêr bê. Siba te jî bi xêr be. Siba we bi kêf û xweşî bê Wey înşallah. spas mamoste Selah. Silav gulê ji we re û ji mehmanê we re. Gelekî spas ji te re. Te dît ez dixwazim bes mudaxelekê mehmanê we silav gulê Kerem dêm jê bik. re. Telaq çi dibêjê el atifî telaq el atifî na? Belê. Telaq el atifî di qanûnê de nîne mamosta. Yanî telaq el atifî. Mamoste Selah qanûnî yê muhamî dibê telaq atifî tinê ye. Telaq atifî de dît yanî tu werê zewac heye û telaq heye. Mamoste dengê min tê te? Ez dengê te dikim temamen. Telaq bi îrade munferîde heye û telaq teessufî heye û muxalaa heye ev na dibêjinê el telaq muxalaa wextê îtîfaqa her du terefa bê çê dikin muxalaa û diçine pêşiya qadî disebitênin. Telaq teessufî heye ew zilamê ku hevjîna xwe diberdê bê sebeb Ew jî du şertê hene, Yecib en yusîbe ez-zewce el-bu's wel-faqa û ma tebeqe tefrîqe, tefrîqe diqedimîne ji qadî re, qadî qerarê dê bi tefrîq, te dît esbabê tefrîqê gelek in. Tefrîq lil-şiqaq heye, tefrîq lil-xiyab heye, lil-şiqaq heye, lil-ilel heye, lil-xiyab heye, lil-sicn heye, lil ev tiştê wilo hene. Ema telaq el-atifî ve ewel care ser min e derbas dibe. Telaq. Belê belkî mamoste Selah te bi awayekî şaş me fêm kirî ku em têkevin warê dadgeha diya mehkema tu bêjin telaq atifî. Na ev di navbera jin û mêr de di hundirê malê de ku dûrxistin dikeve navbera wa de hezkirin. Belê. Belê belê. Ez bes mamoste re be yanî te dît silav û rêzê em jê re belkî em jî îstîfadê ji xwe re tayî bikin xem nake. Yanî telaq wextê ku çê dibê çê nabêjin li cem zilam bimînî. Yani ne nahya qanûnî ne nahya şer'î çê nabê li cem mênî. Telaq sê terît yanî sê telqê wê yanî weke dibêje yemlik zewc ala zewcetî selas telqat. Got her sê telqat çê bûn yanî çê nabê yanî ke şer'en û qanûnen ew jin li cem wî zilamî bimênî. Ne nahya qanûnî û ne nahya şer'î. Yanî ema wela ino berdayne û her du jiyanê bi hevdû re dikin yanî wela dibêje ji ber zaroka ya ema dibêje ino wela ji bo wî zarok meselen neşeridin vir de wê çê nabê ev ne. Ne di qanûnê de û ne di şerîet, ne şer'en û ne qanûnen çênabê di do ji hevdu munfesil yanî telaq di nav wa de çêbûwe sîwaen çilo bê bi çi rengî bê, sîwaen bi elfazê wê bê û sîwaen yanî çênabê di nav hevdu de jiyanê bikin yanî a. A ka bêje bes ez bêjim ez çi mamoste çi dibêje min yanî ser vê meselê. Serçava. Belê tê me re beriya. Ez ê werim ser telefonê xem nake ya. Belê kerem bik mamoste bersivê. Mamoste ez hurmeta tiştê te û ez spasiya te dikim ino te tiştên we bihandin. Ez jî dixwazim xem nake ez jî dixwazim îstîfadeyê ji tecaribê te bikim bes te dît li cem qanûn lehwal şexsiyê sûrî mustemedde ji mezhebê henefî yanî telaq te dît enwaê wê hene telaq heye bi îrade munferîde wextê ku Min dengê te kir mamoste ev çîrokê te gotîn wê qanûn bes telaq el atifî ez dixwazim tu ji min re bidî xuyakirin. Ez ji te re Ez vêga min dabû xuyakirin bes pişbirkê nehiştiye û em îtisalata. Erê ne pişbirkê hade yan terefekî bes ez teyarê de bûm dengê te kir de got telaq li Ez ê dîse bêjim ez ê dîse bêjim et-telaq ez nehtime di mustelehatê qanûnî û şer'î de ez diştexilim. Ez dibêjim ma çi mena telaq e bil esas? Ino di kesin jiyana wa ji hevdû înfîsal dibe. Fe wexta ku înfîsal vêce ez ne ew înfîsala di nav jin û mêr de li ser mistewak nefsî, qanûnen we şer'en jin û mêrê hev in, li cem hev in, pêş xelkê ve jin û mêrê hev in. Bes tu werê di mumaresa yewmî de a rojane bi hevdû re ev jiyana hanê ne jiyanik sewî bi hevdûr derbas dikin, ne jiyanik rast e, dibêjine vê halê et-telaq samit heta. Her du berdayîne bes bê şewşere taban mumaresê xwe dikin, şer'en jin û mêrê hevdû ne. Bes ez tişta ez dixwazim, ez dibêjim ino ew telaq, ew ew jiyana hevjîniya di nav wan de bê rih e, bê hejêkirin e, bê mut'e ye, bê hala qehr tê de heye, di hala misilmantiyê de dibêjin el-kazimîn el-geyza ê ku her yekî di hundirê wî de pizotik agir heye bi ser rûyê xwe îbtîsamakê çêdikê ji ber. ber ku gelek çîrokê wê hene netîca esbabê mujtemeyî ne, esbabên madî ne, esbabê zarok di nav wan de hene, ev hemû dikin ku terefek an her du teref îla heddê ma îtîfaqek di nav wan de, taban vê cebe ez ê gihaba me halê ino min ê eşkal telaq el atifî gotibane, wek te eşkal telaq gotin ez jî eşkal telaq el atifî ez ê bêjim telaq el atifî heye di her du bi hevdû re bi îtîfaqek mueyen bi hevdû re ne, Evana dibêjin xeyo em netîca zerfek mueyen heger hala îctîmaî ye, sum'et û der û nizam çi, heger hala ji ber zarok hene ew zarok ew usra hanê nefekikê ew zarokê hanê nemênin şer'a ji ber tekaful îctîmaî di mujtemeyê me de nîne netîca gelek zirûfa ye. Elmuhim her du îtîfaqekê dikin dibê Bi hevdu re ne jiyaneke xweş derbas dikin, ne jiyanek hemîmî ye, ne ev hene, ev telaq e, ev telaq e, bije ev bi îtîfaq neqeba her dika didimênê. Gelek cara istimrar dikî û gelek cara dihewilê îla heddên ma dîsa jî digihin dibê firsak bi hevdu re li hevdu divegerin û gelek cara istimrar dikî û gelek cara ev îtîfaqa ha jî dihewilê digihê dereca mumaresa unfê û evê min min ê piştre gotiba niha zî dîsa bêjim di di serda xwe de. Ram nake. De baş Fe e. ev ev yek e. A di duwê jî ino newekî dî ji telaqê heye ino yekî xwe di nefsa li ser mistewak nefsî ev çîrokê min hemû li ser mistewa nefsî ne mamoste. Ez zanim li ser mistewa nefsî ne tu dibêjî bes. Terefik heye welnefrud li cem xwe xwe hesab dike êdî berdaye bes mustemir e pê re bi netîca zerfekî. Zerfê ew çi zerf in, çi zerf in bes ez fêhm bikim yanî. Ew zerfê ku ew jin bimênê di hindir û de li cem zilamekî û ew zilam wê îhmal bikê û bi ser de neçê yanî ew jin heyata xwe bixê cehîm in wele sîwa in zaroka bin ji ber ku zarokê her du terefan a mamosta yanî me di tarîxê de min nedîtiye û ser min re derbas nebûye ino te dît do di malekê de jiyan dikin Û her du te dît ino eleqatê wa cûde ne ji hevdû bi ser hevdû de naçin. Te dî bi însan yanî mecmû'ek şexsîya însên weke te gotî bi hala nefsî meştexilin. Mecmû'ek dewafi û şuûr û ewatif in. Yanî weke bê çilo dafi'il cû', dafi'il eteş, nizanim îla axirî dafi'il cinsî jî. Yanî we çawa ew zilam ebeden behweriya min nayê ku ew zilam wî dafihê xwe yê cinsî we qim nakê. Yanî weke dibêjê ez lêboriyê ji. Ne muşkil e, bêje, bêje. Ji xweşika kaçê ew hêvî re dixwazim. Bes serî ew dafihê cinsî ew zilam ebeden yanî însan wextê ku tê dizewicê yanî taqetek cinsî li balê heye wî dafihê xwe yê cinsî tu bikê û nekê illa îşbah bikê li derve wextê ku weke tu dibêjê ino hala nefsî ino hedêkî weke tu dibêjê jiyanê we berdewam bikin bes dûrî hev in ka eno ne jin û mêrê hevdû ne yanî û ema li vê dirê te dît te'del jinê tê yanî ebeden ez ti carî ez ne bi vê re êre me ino wele di do di malekê de We bi hevdû re jiyanê kin, ev jin we xwe xê dehiya, xem nake, dibêjê vî zilamî tu çi dikê bike, eleqê ji te bi mişte nîne, ne weke jin û mêr em li hevdû dinerên û ji pêla elemê ve xem nake em ê di malekê de bin, bes elmuhim ez ê ez ser zarokê xwe bim, ev hesabê weke dibêjê ya berdayiya û jin daîmen vî tiştê hanê ser xwe qebûl nake ji ber ew jî însan e, ew jî beşer e, heqê wê di jiyanê de heye, bê çilo heqê zilam Çawa çêva dewafê xwe îşba dike, heqê vê jinê jî li vî zilamî heye. Yanî ev hala nefsî evê ku dibêjê min newadî ra ez dibêjim belkî ji milyonekê yek pêk nayê ya mamosta. Yanî te dît xem nake bes ez bihêla ji te re bikemlênim. Ya ma û ya ma halatê telaqê çêbûne ser vê mesela hanê. Yanî wextê ku halatê telaqê çênebin gelek derba jin te dît dawê li mehkemê li zilamê xwe dirakê el tefrîq bî sebeb el ilel. Yanî ew illetê ku. Tê ne zilam ve wextê ku piştî dizewicin ew il tê de xuya dikin û ilmetê pîrekê tê de tune ye. Yanî jin we çilo ser xwe qebûl kê di malekê de jiyanê bi zilamekî re bikê û ew zilam daîmen teserufatî û eleqatê wî û ewatifî û şuûrî wî new bê jinê re ne yanî ma ev jina hanê te dît ma senemeka ma kevireka heme li malê ye bes heme ji bo yê zaroka terbîye ke û bêje bêxem nake çi dikê bike bes elmuhim lê ser zarokê xwe bin ev bi hikmê ya berdayî tê gotina min a. Û ya me ya me haletê yanî te dît tefrîqê çê bûne ji ber va esbabê ku min ji te re dane xuyakirin yanî ev telaq el atifî te dît ez ji te re bêjim ez ma yanî weke dibêjê silav û rêzê min û îhtiramê min ji te re heye ev bêjin tu dibê yanî weke dibêjê ji nahiyek xeyalî tu dibêjê mamosta ev na. Mamosta ez ê vê ce islam bide Ha kerem ke ha. Ez ê bêjim ez hêvî dikim ino dikaribê guhdarî li min Ez guhdarî gelkî dikim ha. Nakê bes ez ê heta em îla heddên ma nuqatin hene. Wê hatiba na ez naxwazim mewdûê xwe ji ji dawî bênim pêşî û tiştine wilo bikim. Lê ez xem nake. Min ev tiştê te gotiye bi hemû ez ne muxtelif im bi te re. Bes ez çi dibêjim, tu nerînekê dimeyzênê û ez nerînik dî dimeyzênim. Ez nabêjim divê tu ev tişt hebin. Ez hatime vê tişta hanê. Ez erd dikim, taban ez ne te canibek tenê jê bir. Ez telaq el atifî ku tu guhdarî izna te hebe, hema tu guhdarî me bike, dikarê piştî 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 demeke dî dikaribî dîsa îtîsalê bikî wexta ku fikre negihabê te. Na xem nake biştexile biştexile xem nake adî. Mesela ez ez dibêjim ev niha va tu dibêjê çê nabê û nizanim çi nabê, ez dibêjim te eno Ez ne dîayetê ji hala telaq el ez hatime mualeca hala telaq el atifî bikim. Ev vêca a herî muhim ez ê ji te re bibêjim tu dibêjî ev tişt ji milyonan nîne ez ê bêjim te serê sedê not ji mujtemeyê te di hala telaq el atifî de dijîn bi hevdû re jin û mêr in bi hevdû re ne pêş xelkê ve bes nefsîyen ne jin û mêrê hev in bi û ilmen hîla jî li hevdû dikin û pêş hev ve jev re jî dibêjin em jin û mêrê hev in. Û temsîlê li hevdû dikin. Fe ev hala hanê eno di hala nefsî de hevdû berdayîne hala cinsî min negotiye beranê ji nav wa qutbûyî mumaresa cins dikin bes wek ke wacib ke halek fîzyolojî ne halek nefsî. Yanî ez mumaresa emûrê xwe yê zewacê hemûşkî dikin tu dimeyzênê zilam çê şixulê xwe û tê û guh dê zarokê xwe îla hendên ma û jinik jî di mala xwe de ye û karê xwe dike û diçê cem cîrana xwe qehwê divexwe û diçê mala bavê xwe û divegerê û xwarina zarokê xwe çê dike û zilam tê di rûyê wî de jî îla hendên ma carna jê temsîlê lê dike dikenê ji bona bes ev di hundirê xwe de tu dimeyzênî wî zilamî refd dike. Ew zilam wî zilamî xwe xwe pê qane nekiriye. Ew bi xwe qane nekiriye û û bilmuqabil zilam jî wilo ye. Ma ev çîrokê hanê wexta di nav zilam û jinika de peyde dibin, izna te hebe ez ê niha mê wextan pê de herin, dawiya xelekê dikarê dîse mudaxelakê bikî û ez kêfxweş im gelekî. Bes ez ê dîse ji ber ku îzal cem nîne wextê min jî teng e ez ê herime mehkemeyê. Bes weke tu dibêjî ên wela bi hev re xem nake jiyanê dikin û weke di hemû wacîbatê ke zewc we zewce dikin û zarok çê dibin ê teyb telaq niha ew te dît zanê çawa ew te dît Ez ne mustelahata teamulê dikim ez ne mustelahatê qanûnê teamulê. Mirov daîma nuqata deynî ser hurûfa yanî çê nabê ez deynme ser vê telaq telaq ew lefzeka telaq ya meselen çi ye yanî telaq çilo ye mustelahê telaqê lugewî Ino ev jina hanê ji vî mêrî înfîsal dibe bî îrade munferîde. Ema ew hala tu dibêjî halek nefsî, halek nefsî ino di navîna jin û mêr de ino wela jiyana wanê weke dibêjî aqlê wan ne bi ser hevdû de ye, îhsasê wan ne bi ser hevdû de ye, şiûrê wan ne bi ser hevdû de ye, ev zilam herê ku ne xema vê jinê ye, ev na ev te dît ev hala nefsî. Ema çê nabê mirov li bê halê bêjê bê et-telaq. Et-telaq ke musteleh lugewî Wextê ku înfîsal di navbêna jin û mêr de çêdibe bi îrade munferîda ew bî tefrîq. Meselen min hem min ji cem qadî ew jî bînaen ser teqrîra hekemên weke ayeta Quranê gotî we in xiftum şîqaqa beynehuma feb'etû hekemen min ehlî we hekemen min ehlîha in yurîda xeyren yuweffiqullahu beynehuma. Yanî ew jî qadî îstînadê ser teqrîra hekemên dike ino li hevdûa vegerênê. Ema ev hala nefsî ku tu dibêjê ino wela we jiyana xwe bi hevdû re kin. Wela we xwarinê bi hevdû re xwin. Wela we zaroka çêkin. We mumaresa meselen daf'ê cinsî bi hev dûre kin. Ka ev hala nefsî eva ku tu dibêjî ev hala nefsî ya tu dibêjî çê nabêt lefza telaqê yanî ez te dît raya min de ka nahiyek qanûnî û ka nahiyek muhamî û ka nahiyek şer'î çê nabê mirov lefza telaqê denê ser. Ji ber telaq wextê ku çê bû şer'en we qanûnen çê nabê di malekê de jiyan bikin. Ez vê dibêjim. Ema ew hala ku tu dibêjî tu dibê hemû tiştî we mumarese kin teyîb ka ew hala nefsî ew înfîsal Û ew meselen ew mixê wayî ku ne cem hevdû, ew adat û teqalîdê wa ku bi ser hevdû de ne mutetabiq nabin. Wextê ku zaroka çê dikin meselen, wextê ku çê şixulên malê sirf dikê, wextê ku meselen çê mustelzematiyê vê jinê hene diqedimênê yanî ka ew tela ew telaqa atifî di ku dirê de dimênê bes çê nabê eslen mirov tenê heta îbara telaq el atifî mirov deynê ser telaq te dît mirov weke tişkî te tiştekî deynê ser tiştekî û bi hevdû re mutenaqid dibin. Telaq çê nabê mirov bê el telaq el atifî. Telaq tê navê mustelehê telaq ew el-infisal beyne zewceynî eqida zewacihuma şer'en we qanûnen fil mehkeme we emame şuhûd ew dibêjinê de ez-zewac wextê ku telaq çêbû infisal e yanî çê nabê li hevdû re jiyanê bi hevdû bikin ema ew hela ku tu dibêjê ino wela te dît ev vê îhmal dike ew îhmal dike çê nabê lefzê telaqê dêne ser belkî nehiyek nefsî hebê ino wela meselen ev jin xwe li nihê ino bêjê şuûrê min bi te re ne îla axirî bes tu dibêjê ino şuûr bi hevdû re ne. Û marisa meselen weke dibêjê jiyanê bi hev dûre dikin û wacîbatê xwe meselen tîcahê wê jinê û zarokeyê diqedimênê û piştre zarok ji wa re çê. Çê bin me kav hela nefsî ku dirê de me evna. Belê Ala kulli mamosta hal Selah em ê ev bersivê xemnakê bidin. me dirêj kir qisûrê efû kin bes Belê. te dît yanî daîmen mirov daîmen ser tiştna bisekinê ku waqiî bin di mujteme de yanî ev meselen telaq el atifî ya me û ya me niha dawa têne ber destê me te dît heta yanî ev dewafê ku me gotin yek ji wanê wextê pêk newê yanî ez behwer nakim ti jin qîma xwe bênê di malê de ino bimênê weke ser zaroka bi xwedî bikê û bi zilamê wê na Ey teserufata bikê bêjê bê wela eleqê min ji te nînin vir de ew na yanî ebeden tu jin ser xwe qebûl nake. Ala kulî hal yanî te dît ew raya te ye û em gelekî te dît kêfxweş in bi raya te û ji bo pirsa we jî te dît Doktor Nureddîn Zaza di sala 1988 de ew jî te dît doktora bi Seydela pê re bû çû ber jiyana xwe û sed rehma Xwedê lê bê yek ji muesiseyê partî bû ew hevalê xwe Hemza Nwêran û birayê Doktor Nafiz bû û ew hevalê te dît bi hevalî Reşîd Hemo jî ew jî çû ber jiyana xwe. Hûn dimîne di keyf û xweşiyê de û ez lêboriyê ji mehvanê we dixwazim. Yanî te dît ême te dît mustelahat in. Te dît ne got nerîna min e. Nerîn bi şikil am û loya. Yanî ema ev tiştê ku me mehvanê we dibêjê tiştên haletin nefsî ne, ne her jin ser xwe qebûl dike û ne her zilam jî ser xwe qebûl dike vî tiştê halê. Gelekî spas bo beşdarbûna te mamosta Selah. Hûn dimîne di keyf û xweşiyê de. Em lêrî bûn. Te dît xem nake. Yanî em îstîfadeyê ji hev dûre dikin û et-te'bîr an er-re'y la yufsid lil-wuddî qedîyye. Belê helbet gelekî spas. Em jî wuddê te re istimrar dikin û em dixwazin te heta tewasulek yewmî bi hevdu re jî bikin. Ser çava û ez ne got muxalifê belkî Na na muxalif jî be tu mişkile cem min tune bes ez ê. Elmuhim yanî ez cewherê yanî ê ku bi ser me de derbas dibin ez vî cewherî ji te re dibêjim. Belê gelekî spas mamosta Selah ji bo beşdarbûna te tu jî bimînî di kêf û xweşiyê de gelekî spas ji bo beşdarbûna te. Belê mamoste Salih tê lê vegerîne. Ez ê ne lê vegerînim bê qeder ma ez ê tewdîhat na bikim ez nehatime berberiyê bikim ez nehatime min hevdu vegerînim bê qeder ma hûn tişna bidhênin ez ê bes tiştkî ji mamoste re bêjim îla heddên ma ez rêza min jêr heye ew Eşkalê ew ew li mesailê şeklî û li mesailê îcraî ew qanûnî tişne wilo. Ew dibêje telaq el qanûnî ez jî bêjimê de telaq el qanûnî heye û telaq şer'î heye. Di yek şer'iyen jina xwe diberdê bes dimêne jina wî qanûn in. Mesailê wan ji qanûnî ji hevdû cida nabin heta ku telaq qanûnî çênekê. Ez dibêjim ev ev jî şeklek ji eşkalê telaqê ye, telaq el-atifî ew ev telaqa hanî eslen ew e sebeb ku wa digihênê mehkema, wa digihênê telaqa dî. Fe ez berî ku em bigihîne merhela telaq el-qanûnî û telaq el-şer'î em di merhela telaq el-atifî de derbas dibin di wê merhela hanê de ew telaqa hanê dikê ku me digihênê wa wa hidûdê dî. Wexta ku jiyan êdî yê terefek dibêje terefê dî bes ez hew karim istimrar bikim. Di gelkî direkizan digot jinik bawer nakim ser xwe qebûl dike. Bi hezarê jina hene ser xwe qebûl kirine û tethiyê dikin di ber zarokê xwe de û di ber sumeta ehlê xwe de û di ber ku mujtema wê wê nerîna mujtema li ser wana gelekî evî diye wa jinka mutelaq fe wek dibêjê pizotik agir di nava wê de ye û istimrar dike. Fe ev ev hala hinê niha em dixwazin em ê em ê hên jî li ser biaxivin û em ê şirove bikin belkî di nav şirovekirinê re berseva mamoste hinekî wilo nefsiyên ew jî fêm bike fer cudabûnê bêxê di neqeba zan bike em çi dixwazin. Em ê têkiliya xwe bigirin mamoste û em ê vegerin te re berdewam bikin belê siba te bi xêr be. Ser çava ya we jî bi xêr. Ser çava bavê Fadî. Çawa ne? Baş in spas çawa ye? Walla sax bî 88 ji mirdê ne berî tim 88 Berî ji bîr bike. Me ji te nivîsand. Belê kerem bike. Silavê me ji mamosta re jî. Ser çava. Û ji mamosta Selah re jî. Bi Xwedê ev nayke haletke sihî ya. Wextê mamosta mewdûekê îthare dike û yek wek mamosta Selah lê divegerêne ekîd fêda mujtema bilkamil jê heye. Fa her du jî tê dihêlin ku em binewrin û em ji xwe re heyatê fêm bikin, em ji xwe re tecaribê xeyrî xwe wek dibêjê qanûnê, wek dibêjê ewatifa, wek dibêjê meşaira em hemû tişt ji xwe re fêm dikin. Saeta wana xweş ekîd haletke sihî ya. Yanî guhdarê ku his bike lazim e sah bibîne. Ev derdeşeha ew, ev hîwaraha ew heta wilo hinekî wilo bibe min babil Yanî danûstandin yanî ev sihî ye, haleteke sihî ye di mujteme de. Ev sikûtaha û ev xeletaha û ev razaninaha nake li ser halatê îctîmaî di hundiriyê mala de. Xebera mamosta ye gereke derkeve û yê wek mamosta Selah lê vegerênin da ji bo ev haleta hinekî meselen nebê halet ez zîna. Lazim e qanûnî bê, şer'î bê. Fa haleta ku mamosta Can got şerihênê, erê rast e eleqeteke îctîmaî mustemir e di hundiriyê malê de di navbeyna jinê û mêr de û zahiriyen jin û mêr çin sûkê, çin tên, çin şuxlê xwe, çin karê xwe dikin, welakin got werê şer'en we qanûnen heram e, zîna ye di mujtemeyê me de, di qewanînê me de. Fa divê mamosta Selah lê vegerênê qanûniyen û ev şer'a henakê Dibê wextê ku tu tu dibêjî tu dibê el telaq. Tu dibê el telaq. Wextê ku tu dizekirênê kelîmet et telaq. Fe manato ev jina ha û ev mêrê ha nakê çênabê ber hevdu de razin, çênabê heta di hundirîkê malkê de mînin ji ber ku şer'a me de dibê heram. Qanûnê de nema çêdibê. Fe xebera mamostayê jî û xebera te yê jî kê ev halet heye. Fe lazim e em nas bikin, em hidûdê xwe nas bikin, em ke mujteme, em ke efrad, jin û mêr. Em ji hevdû derxênin ji bo fesad nekeve mujteme de, fesad exlaqî, em zanin kî jina kê ye, kî mêrê kê ye. Fe çima wextê ku xîlaf nabeyna jina min hede, heye û wextê ez pê re nizanim bistênim û ez zilam im ka û jin jî kê wilo ye, fe li wê dê heddek heye, heddekî fasil nabeyna me, el telaq. Em ê em ê vegerina qewanîna, em ê vegerina şeraa, em ê vegerina mujtema, em ê vegerina yê islahê, em ê vegerina ehla xwe yo halet ke halo nabêna me de heye, çêtir e ku em ev hezîne hene ke nabêna me de mînê bi şeklekî mestûr, bi şeklekî xêr şer'î û xêr qanûnî, lazim e ev hel jêr werê. Ya em ê lê vegerin ya em ê her keskî bi ya xwe de herê, her keskî heyeta xwe bibîne. Yanî ez her du jî kê mewdû îfare kirin û mewdû jî kê cihê xwe dê gelekî. Belê gelekî spas bavê Fadî anakî me hewl bidin ku mamoste bersiva te pêşkêş bike. De kerem kir. Gelekî spas ji te re bavê Fadî ji bo beşdarbûna te. Belê mamoste Salih em bersiv berdewam bikin. Te got gelek xalên hene teleqat fî dixwaze li ser biaxive. Em ê ez ê werim ez ê biwedhênim ji ber ku belkî em pirsna îxtîsar bikin yanî. Belê. Em ne min û mamoste me ne li yan bi nisbê ji min re min ne lê divegeran bi qeder ma min ji hîwarek bû me bi hevdu re dawstan û hîwar derûrî ye yanî çiqe muxtelif bê bi terefê dî bi miho re divê ez guhdarî lê bikim û mirov Ne ne pevketî ne yanî ema ne ew jî wek min e peyva wî jî tê mujtema em herekî tamam. Ez ê hinekî tişt nabêjim di nav jin û mêra de peyde dibin û wexta ku ev tişt peyde bibin ez ê bêjim eva hanê inzareke ji her du kar e wê telaq atifî nav we de çêbû û çêbûye mana wî. Ev tiştê hanê wexta ku tu dibînê tu dibînê eleqa te bi di malê de tu ne bi eşq divegerê malê tu bêriya terefê dî nakî û tu ne bi eşq divegerê xelelek heye. Wexta ku tu tê û tu dibînê teref tu bi eşq tê malê îla heddên ma û tu dibînê terefê dî ne bi eşq istiqbala te dikê Îzen muşkîlak heye. Duwek heye zanibe ew duwê hanîş ku derkevê ew duwele piçûçke jî bes agirik heye. Vemrîn. Divê tu pê tu bidê pey tu zanibê ev duwê hanîş ku derkevê. Belê. Ev mueşîratina ez ê bidim ino telaq atifî ji bona yek zanibê ino heye an nîne. Mueşirekî dî wexta ku tu dimeyzênê Ey hîwar di nav te û hevjîna te de an hevjînê te de ku di tewettur tê de heye û di dawiya wê digihê dibê deng bilind bûn û unf îla heddên ma unf lefzî unf unf ku xwedê nekê bitewirê bê unf cesedî fe eva hanê zanibe ino muşkilak heye mezin e wê mezin bibê dû bêhtir dibê wa dema tu dibînê ku tê Bi wacibê xwe yê hala cinsî terefê dî ne muhteme heta tu jê dixwazî. Her du teref zanibe muşkîlak heye. Ji ber el esl di elaqê de elaqek tebîî ye inu Xwedê Teala şerî kirî eslen mirov digihê hevdû ji bo nav ev jî cizek ji mumaresa heyata mirovê ye yanî. Fewexta ku tu dibînî fitûrek di wê de heye, iqbal ser nîne, hemîmiyet tê de nîne, xelelek heye li ser bisekine. Fe ev mueşîrat wexta tu dibînê ku te Eleqa te bi hevjîna te re an bi hevjînê te re bûye wexta hûn werin muşkilekê mualece bikin an tu pirskê jê bikê pirsa te mubaşereten bi redfiil teamul dibe muşkilek heye. Ev terakuma va qaçîroka. Tu dimeyzênê ku her du gihane hedekî ku her yekî terefê dî qebûl nake îdî. Her yekî pê dihesê ku poşman bûye bi vî şexsî re hatiye girêdan. Ev çîrokê hanê di destpêka zewacê de her du teref li bin guhê hevdu dikevin netîca û îxtîlafatê ku me gotî neqeba jin û mêr de. Dema ku li ser van nîqata her terefekî terefê dî fêm neke çi jê dixwazê û çawa ye ev ev hala eleqa di nav wa de ditewirê digihê mistewa êdî Telaq el atifî û ew telaq el atifî ku wexta ku we'î tune bê û mualeca wê nebe û pê ve negihin, digihê weke mamoste Selah gotî vê cê wê çê ber destê wî, wê çê mehkema. Wê çê ber destê mala û wê çê ber destê mehkema. Wê hingî bê telaq fi'lî. Ev çîrokê hanê ev hemû di mala de tu dimeyzênê ku jin pê dihisihê yanî gelek cara hema bere jin niha dengê min dikin. Çend jina ji xwe re gotiye ew ma ji ma mêrik ji vî pê ve nebû me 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 kir. Ma qey xwestka ez mala bavê xwe de ma ba me û berez negeha ba me vî ma hal e. Zilam jî nefsê emeliyê dibêje ew va qe piştî ku jinkê tênê wê meyzênê ji ya ma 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 diskor bûbû ma xwelî serê xwe kiribû ma çi hatibû serê min çima ez bi vê re hatime girêdan ma heta heta ez ma me bi vê ve. Ev hemû jî Netîca ku destpêkê de hevdu ew pêk neanîne û netîca ew îxtîlafatê fikrî di nav wa de, ne îxtîlafatê fîzyolojî di nav wa de, îxtîlafatê nefsî di nav wa de, ew fewariqê îctîmaî, fewariqê umrî, fewariq ev hemû çik berê ew ususê cara dî min gotî li ser wa nesekinîne vêce dibin us esas ji xirakirina ji ne istimrariya elaqê re. Keçik destpêka heyata xwe de tu dimeyzênê tê avakirin û dimênê li hêviya Elfaris ê ku li ser pişta hespekî spî bêjin hebûye tombêla spî wê wê werê weke wê li hêviya ê bê heta werê. A esasî bêje tu dimeyzênê çîrokê heta di zaroktiyê de tu dimeyzênê çîroka Cinderella. In wela feqîr e û sêwî ye û nizanim çi ye û Dextek cem vê keçikê heye. Emîrekî hecê kir. Teyib wexta gihan hevdû ev vêje çîrok li vir xilas bû. Ji me nehate gotin ka kî zanê piştî Cinderella giha emîr zewaca wa çilo bû hineka behsê kiriye û piştre çi ji hevdû kirine. Behsa vê nekirine. Helbet jiyaneke xweş bû hevbeş bû û bi kêf bû. Gelekî bi kêf bin. Here anakê têkilî çî me re yê. Ez ê bêjim ne xweş bû û ne ji ber ku îhtîmal li ser şeklen bû û emîr dil kete xweşkatiya keçikê bê wê nas kî feyzin teelluq bû. Belê piştî ku nas kir jî ku jiyana wê jî nas kir û pirsgirêkê ku pêr derbas bûne janê wê jî hez kir. Ruhê wê jî hez kir. Belê ana têkilî ku bi me re yên bêjin sibe te bi xêr. Siba bi xêr. Siba te jî bi xêr be. Çawayî katiye? Baş im spas. Çayî Xelîsa? Wala bi slavê çi xebarê wan e? Baş im gelekî spas. Min got dilfet heye ku em biştalin ser mewdûakê. Kerem bik. Ê tu saxbî Rebî. Çayê mamosta Salih? Ser çava hele û sehla. Min got ser mewdûaka ez ê bêjim bes bi nava yanî navê wan neke îlan nakim ser îzaha wan e. Na na nava nebêje na. Aha. Beriya nok bê bûyerek hedesek çêbûyî te qala kî bê? Erê hedesek çêbûwa. Berî 16 sal ev 16 sala çî bûwa. Belê. Yani neke heta niha berdewam e ji te bes ez navê wan neke îlan nakim. Nav nebêj nav. Bikeve çîrokê de. A. Keçêkeke atî bi atîfa xwe çû na şexsek kir. Bi atîfa xwe çû. Piştî ku zewaca wa çê bû û piştî sê zarokê wa çê bûn pê hisa ev însanê hana mered nefsî pê re û nifîsam şexsiyê pê re ye. Û na vê talî pê hisa ku dilî qul e. Û ne vê talê ne her muhawelet kir ku ev keçik ji bo xatirê çavê va zarokê xwe bimênê û her ev însanê hana tada lê dikir û zulm lê dikir û îhanet dikir û rezelet dikir û her ew na dixiste şihata heşê guhdara wana. Giha dereca ku ev însana hana bê weke însaneke merednefsî têre çî bî ji tadariyayî û zulmiyayî û wesixbûnayî na. Tiştê ku na şeka pê dike dibê wela ka kî cem te ka halo ka halo Ji merednefsiyayê vî însanê hene ev keçika eqidan û giha dereca û xwe bidê berdayê û ne niha. Berê wana telaqa ku xwe berdê û ne zulmiya vî însanî û taderiya vî însanî û merednefsiyayî û nîsam şexsiyayî na gihaye dereca ku dev ji mala xwe û zarokê xwe berdê xwe bidê berdan. Ka çi sebeba vî halî ku zilam wilo li vî pîrekê bike? Belê em ê vegerin ser jî bisekin û em ê bersiva te hewl bidin ku bidin Xalîse. Û saeta xwe ez naxwazim gunah bikim bes yanî hingî ez navnek na bi navnek. Navnek ez naxwazim yanî hingî dilê min vê însanê dişewitê û kezeba min ser dişewitê û dev ji va hesê zarokê xwe berda û ji bo însanekî hesê guhdar û hesê hazira însankî wisiq bû. Belê em ê hewl bidin ku em bersiva te bidin em nexweş ji tealiyê nexweş jî bêjin di rêzgehê de. Nexweş ku ez bêjim bes yanî Belê gelekî spas Xalîse ji bo pirsa te ji bo beşdarbûna te bi me re dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê mamoste Salih. Spasiya Xalîsa dikim xwehka Xalîsa cara dî jî mutewassil bû me re û ev muşkîla hanê muşkîla ji wan meşakilê me îctîmaî ye. Ê ku bil esas xelat hatiye destpêka wê esasê wê xelat bû bi tekîd wê taliya xwe de xelat derkevê. Ez me niha guhdarî kir hinekî ew li gor nerîna xwe dibêje ino zulmek li vê keçika hanê bûye. Ev baya ez nikarim gelekî tê de biaxivim ji ber ku min terefê dî nedîtiye û nizanim. Min hûn li gor ew dibêje zulmek heye û em em niha van çîroka îsare dikin û em tê de diaxivin û guftugo dikin ji bona ku em Hinekî kêm bikin ji atharê van mesailê hanê, em tewîyakê çêkin, em hinekî musahemakê bikin ino ev halatê xîdaê di hevdû xişê li hevdû dikin ino taliya wê de wê wê di serê wan de derkevê yanî. Yanî gê keçikek eybê xwe ji xort veşêrê tadê li xwe dikê. Yani الغاية ne zewac e. الغاية الاستمرار ما بعد الزواج e. Ku xortek eybê xwe ji keçikê diveşêrê, keçik piştî wî nas kê û eyb kêmasiyê wî hene û derê wî hene wê bi tekîd pişt re wê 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 heyata wî lê bike quzilqurt wê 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 heyata wî nexweş bike yanî. Fe wê bigihê merhela ne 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 bes telaq atifî wê bê wê bêhla hevdû bi gemrên vaya. Fe ev yek bire nehesihê in wela bi hîlekê ji xwe re jinik anî. Û keçikek fêm neke in wela bi hîlekê ji xwe re xortek eliqand yanî. Eliqand tu xwe dimirênê. Ji ber zewac ne ne roja ku di dona û meşrû'ê heyatê ye yanî. Meşrû'ê heyatê ye. Meşrû'ê heyatekê ye. Ne xwendineke fir'eke ne ne tiştkî wilo ye. Ne meşrû'eke dikarê jê insîhab bikî ne ev ne meşrû'a tîcarî ye ne tiştekî wilo ye. Meşrû'ê heyatê tu heyata xwe tu xera dikî. Ku te ku te eybê xwe veşart ji lewma ne zî dîsa birekizînim çîroka xwe ez bêjim inu berî ku bigihin hevdû hevdû nas kin ketelokê xwe şanî hev din. Li ser hemû misteweyata heta senet sunع û û û المنشأ البلد المنشأ weke dê العائلة hemû nas kin ez nas bikim ji kîja aîlê ji kî wesatî de mezin bûye Tarîxa wî me got biranê arî hevdû bikin dê û bav û zarok bi hevdû re ji bona nekevne di va metebatê hanê de. Ev ev nuqta ji bo vê çîroka hanê. Çîroka me ya esasî a telaq el atifî ku ku tu dimeyzênê digihê dereca her du teref gihane hedê ku îhtirama hev nagirin. Îhtiram di nav wan namênê. Ji ber ku herêkî pê dihesê terefê dî bi terefê dî xişeha ye. Fe dimêjênê danûstandin di nav wa de ya ema namênê ya ema ku dest pê kir bi unfê dest pê dikî. Fe ev nuqta hanê gelekî muhim e ku tu haj divê em hajê hebin em nehêlin bigihê va misteweya te. Her yekî ku telaq atifî di nav wa de bê her kesekî ji wana difikirê ku daîmen zilam difikirê ku vê berdê. Ji lewma ey xîlaf nav wa de çêdibe tu dimeyzênî ku wê gihê wî merhelê yanî. Ya herî muhim ino ho negihêlê nehêlê bigihê vana ku giha vana ku giha vana îzen muşkîlak mezin heye bes ez nabêjim hilûlê wê nînin ez ê bêjim her du teref li xwe vegerin heger hûn dixwazin ji ber ku esasê hûn gihane hevdû Wexta we hevdu qebûl kirî, we esas ji xwe re danî, we gotiye em ê jiyaneke xweş derbas bikin, mane keçikek naçê xortkî nakê ji bona heyata wê xirakê, diçê ji bona elesas fars ehlamê wê ye. Jiyaneke xweş ava bike. Jiyanekê bi xweşî û bi seadet bi hevdu re der. El-esl fi zewac ne eno ez-zewac huwe el-gaye, ku zewac huwe el-gaye bi tezewucî xilas. Belê helbet mamoste. Belê anha têkilî ke ser 429 566 bi me re ye. Siba te bi xêr. Xêr. Serçava. Hûn çawa ne? Wey tu sax bi Rebê, çawa ye? Sax bê, spasiya vê mijara wey xweş dikim. Spas Ji mewduê xweş. wey xweş. Wey tu sax bi Rebê. Û ez dixwazim tevlî pêşberkê jî bibim. Belê kerem bik cahil ez. 1988. 1988 meşterdanî. Gelekî spas cahil ez bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re. Belê mamoste em ê berdewam bikin dema me jî ber bi dawî ve diçe. Em kerem bik. Zewac wexta ku digihê va mistewayatê hanê ev المظاهر الشكلية للزواج tenê dimênin dimênê pêş xelkê ve ji nomêrê hevdû ne bes hundir de agirek heye mucerred digihin hevdûyê ema vê ca berê zilam dikevê ku derê berê zilam derkevê ji derve wê derkevê ji derve. Yanî ya ema baz didê ji wê çê ji xwe re şevbêrkê qeremaça, wê çê ji xwe re qehwa, wê çê ji xwe re dera girêdana wî bi malê vi namênî. Yan jî wê jinekê dibîn. Helbet difikirê bi jineke dî bênî wexta ku li hêviya firsa xwe dimênî. Tu dimeyzênî her du teref li hêviya hevdû ne gê firsak ji war werê ku karibin wê ji hevdû herin paş. Û zilam tehdîden ku ey firsa jê re werê ku zanibê ku karê bikê wê bikê. Ji ber ku di mujtemeyê me de me got mujtemeyek li Kûrî ye, ev mujtemeyê hanê jê re semehênê gê tişt nabikê. Ya ji aliyê pîrekê ve pîrek tim di bin wê bandora hanê de ez ê tiştkî bêjim û tiştek emelî ye û li ber çava û mixabin îro li cem me çêdibê. Ji ber ku telaq atifî heye û ev çîroka niha derketina ji derve çêbûye a Ewropa, tu dimeyzênê bi dihê aîlata piştî digihin Ewropa heyvek derbas nabe te dê hevdu berdan. Û ev hale belkî hûn ha hûn hemû ev ê hûn nê dengê min jî dikin, guhdarê me jî bênin bîra xwe li ber çavê wa ye, hinek mirovê wan e û hinek dostê wan e û hinek dimeyzênê ku mucerred digihine Ewropa mehek derbas nabe û hinek ji wana di rê de jî. Rast me gelek bi malbatê wilo bihîstine. Fe hevdu diberdin. Netîce çi ye? Ji ber ku jinik, pîrek di bin bandora dexta îctîmaî, dexta aîlê, dexta nizanim zaroka va çîrokê wilo de bi vî zilamî ve girêdayî bû ku digihê wir di tesewurekê de ne ne di rûyê azadiyê bînê dikeve di tesewurekê de. Gelek ji wana dikevin di tesewurekê de û va azadiya wê pêk hat wê Ewropa jê re jiyana wê bi emnênê û tu dimeyzênê di cih de kir ku ne jinik tenê jî zilam jî jina xwe diberdê û jinik jî mêrê xwe diberdin. Gelek jin hene mêrê xwe dev ji wa berdane li Ewropa. Ev mueşirek wadih e ku inu xesbek hebû, zorek hebû ev herdu bi hevdu ve girêdayî bûn. Û weke cara ewil jî di xeleka ewil de min got min got esl di hejêkirinê de di elaqê de hejêkirin e. Ne tirs e. Wexta ku ew eleqa li ser tirsê ava kirî bê ku rojekê ew tirs rabe Wê ew eleqe jî xirab bê. Wê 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 qebûl nekî. Belê ana kê têkilî ku bi me re ser 429 566 em bêjin siba te bi xêr be. Sibaha we jî bi xêr. Sibaha te jî bi xêr. Mamosta jî. Gelekî spas ji te re. Çawa ne înşallah baş in. Baş in sax bi Rebbî. Bes destpêkê me nas kir wekî bi me re yî? Bavê Raman. Bavê Raman ser sera ser çava Bavê Raman. Wey tu sax bî tu sax bî. Belê kerem bik. Ez dixwazim wilo mewdûekî biçûçik heye reya esasê de. Kerem bik. Reya mamosta sê dixwazim. Kerem bik. Çikî wilo kevn e jî lê hema wilo nefsî ye dixwazim xwe weke Kerem ke mamoste, kerem ke. Zilamek hebû û pîreka wî na û diya wî jî li cem wa bû bavî çûbû rehmetê belkî zarokek yanî her kurikek hebû lê nema tê bîra min zû de ye ji ber ku yan kurikek yan zêdeyê kurikê wa jî hebû bi hev re jiyan dikir di malkê de rokê yan jêr hat gotin yan wî bi xwe his kir pîreka wî na gotinin ji diya wî re gotin. Hûn guhdarî dikin? Belê, belê. A, rabû sebebê wê gotinê evî kesê hanê heft sala pîreka xwe hermand. Ne berdan, a, du xurfe û salon bûn xaniyê wan a, pîreka wî û ew zarok di xurfekê dirazan û ew diya xwe li xurfekê dirazan. Heft sala ew herimand. A, îca ez dixwazim ji te bipirsim ino ev na tê berdan, navî telaq e, telaq atifî ye wala telaq şer'î ye wala çi ye? Yanî 47 sala Û piştî heft sale lev vegeriyan jin û mêr cardî. Camêr na silha wa kir, şêx na mela lê nû kevn e bi xwedê zêdeyî 15 20 sala ye. Belê. A nizam yanî yanî maqûl e wilo di şerîetê de heft sala yek di bin seqfekî de bimênê û yanî jin û mêr bûn heta ştexalî tune bû ha. Ştexalî jî pêr nedişexilî. Belê. Ebeden û têkilayî û ne nivîn û ne tiştek ebeden. La heyaa fiddîn. Belê em ê anekê mamoste Salih hewl bide ku bersiva te. Belê. Belê gelekî saeta te jî xweş gelekî spas bavê Raman ji bo beşdarbûna te. Mamosta ez ne recul dîn im bes tişta tiştin sereke hene diyanetê de em wa dibînin ev hala hanê insaniyen we dîniyen kêr nayê. Yanî ku te muaşera te te eleqa xwe pîreka xwe re te te salekê te kêm te te ne neçû cem ji heqê vê pîrekê ye. Na ez dibêjim ne got ku ez im ku bûyerek ez min pê bihîstî ya min nas kiriye. Erê erê ez ne ez jî wexta dibêjim tu ez ey însanê ku manî bi mewdû ez diştexlim ne behsa camêr dikim na wî got çîrok e. Belê. Fe ji heqê vê pîrekê bû ino xwe bidê berdan yanî tebîî. Belê. Lê netîca zirûfê Belê. Netîca zirûfê mentiqê û netîca tirsa me gotî û ev jingehnê ne li wecihillah wilo hema wilo ji xwe re maye û vê zulmê ser xwe qebûl dike ku zerfekî qahirtir li cem xwe nedîtibane ku wexta ku jê bê berdan. Feekîd bin bandora tiştekî de ev jin kehnê maye û taban evaya zulmek mezin e û nayê qebûlkirin di ti şerîeta de ne şerîetê îlahî û ne şerîetê wed'î ê insana ev nayê qebûlkirin. Mesela me vêce wexta ku ez ê ez ê nuqtakê îşare bikim dimeyzên ku xîlafet nav jin û mêra de wexta çê dibin û esasê wê telaq atifî ye hevdû berdan e di hundirê hev de Her dike hevdû fêm nekiriye û tiştê bi ihtiyacatê hevdûyê nefsî pêk nayênin. Wexta ku edna muşkile çê te dî bêje guha mistewa agir nav wa de wê jev xeyîdê pîrek çê mala bavê xwe wê xeyîdê bi newek ji ihtîcacê ye, newek ji refdê ye, newek ji ji deng bilindkirina xwe ye, dengê xwe digihênê mujtema, dengê xwe şanî xelkê didê û va ez qebûl nakim vê hev zulmekê li ser min dikê. Te dimeyzînî ku weke mamosta Selah digot hekemen min ehlihî û hekemen min ehlî ham zam çawa wî ev ê ên wî çawa bigihîn hevdû di bin tesîra fetrak dûrbûnê an bin tesîra hala îctîmaî de wê dîsa wa ênin bi hevdû ve bê ku mişkilê hel kin. Ew dibêjin ku me çareserî danî me wan hev kiriye. Vama hûn ya mujtema baş e û dikê ji xwe efwan kêr nayê û hûn wê wê di guhê keçikê de bê gotin tu pê berdan û berdan vî mujtemehê me de gelekî pîs e û te eda wê û sibî kiyê te bikê û nizanim çawa wê keçik ma dest mala bavê xwe de û keçik enûse çêbûye wê nûkayekê ê guhdê te wê va çîroka di serê jinkê de bêjin. Û zarokê te xisûsen ku zarokê hebin devê ji ser xatirê ve zarok ka meyzî nefse filan kes û qurkê wê maye li cem bavê xwe bijî vêga digirî îbtîzaz atifî. Bi atifî ser atîfa wê dilîzin belê. Îbtîzaz atifî wê pê re bikin zilam jî wê bêjin ya ma te mejiyê xwe xwariye û keçik taze ye û exlaqê wê û hîfazê ser şerefa te dike û kiyanê te dike wê va gotin kê wilo şeklî hemûşka bêjin wê wa ên dikin Di malkê de tu di meyzênê bi îtîbar cezr mişkilê hel nebûye, meyzênê xîlalê dîsa di bin weke dibêje wek qenasal li sêrka tivingê li hevdû di meyzênin dîsa tu di meyzênê xîlalê çend rojekî ew çîrokê wa dîsa eşkere bûn û ew ew agirê gê bi cilikê veşartîn dîsa pê dikeve û dîsa ew dibe. Belê mamoste berî tu berdewam bikî têkilîk dib me re yê siba te bi xêr. Bawo jî bi xêr. Ser çava. Hûn çawa ne? Baş in spas. Çavê bavê Tehsîn. Walla em saxiya we divê. Spas bo te. Mamosta dikim gelekî saetayî xweş. Ser çava. Ser çava. Heta xweştir. Meşakilê alemê û em ji xwe lê dihisên guhdariya dikim gelekî îstîfadê jê dikin. Gelekî spas ev hêviya me yî bavê Tehsîn. Erê walla. Belê kerem bi. Saeta we tev de xweş. Heta xweştir. Bes em dixwazin siwalekî li mamosta bikim. Kerem kir. Berê berê yanî berê ez bikarî bijî ev 50 sala 40 sala alemê hevdû tanî hevdû nedîtin. Û ev meşakilê weke niha nebûn, hevdû nediberdan yanî hevdû re mitefiq bûn û hevdû tanî bê hevdû bîn. Sebeba vê çi ye û niha halatê berdanê deh qet li wê hingî çêbûne. Yanî berê wela tê bîra me hinek çûne darî hineke ji yek carê pê ve nedidîtin, yek care tenê wê hatibane ew jî çilo mesela yê ku çûyî darî wê nav civatê de keçikê qehwe gerandibe bes dîtineke tenê. Wê gotiba wela eva û wê çûbane malê ew ew keçik guhastbane û xîlaf çê nedibûn û bi hev re diayîşin û zarok tanîn û gelekî bi hev re mitefiq bûn. Heta nexlekê ehlekî me çû darî yekê Xwedê dibû xalanê me yanî. Çû darî yekê rabû got qîma xwe anî. Piştî ew keçik anîne êvarî got wellahilazîm ez çûme ku va ne ewa naşî min kirine. Yeke dî ne yekem beşe mekrûh bû min bi xwe dîtibû jinik. Û wilo jî pê re eyşî û zarok jê anî û ez dijim berê yanî fêtî hebû, îhtiram hebû, niha lo bi weke vî cîlê niha. Belê bavê Û wilo Tehsîn. pê re eyşî heta ew zilam mir jî û ew pîrekma ser zarokê xwe û zarokê wê bûne xor û ne berda ne got çima halo çêbû û ez dixwazim bêjim ev ev mesele çima wilo Belê çêbû. wê mamoste Salih bersiva te bide, te bersiva pêşbirka me nas kir? Pêşbirka wa weke ewilî bavê mal va gotî 88 de bû. 88. Rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê lê bê, Ez dijim Mirya wilo bijî. bû. Yanî bi dobit nizanim ey ser ştexalî ey dibêjim silavên jê re hene. Belê gelekî spas Û bo silavên jor têkiliya te û guhdara re hene pêwendiya ez te me gelek re. spasiya we dikim. Ser çava bavê Tehsîn tu mînî di nava xêr û xweşiyê de. Ez ê jê re bêjim belkî dem Belê jî kêm kerem bûye. belê. Ev çîrokê dibêje ino berê digan hevdû bê hevdû bibînin û heyata xwe wilo bi xweşî derbas dikin bi hevdû re ez dikarim bêjim heyat rast e bi hevdû re derbas dikin bes ne bi xweşî bi hevdû re derbas dikin. Yani ne bi dûr re bi xweşî bê. Û û ji nûmêr wilo mefhûmê zewacê wilo fêm kiribûn. Yani tu tiştekî nas dikî mefahîmê ji te re hatine gotin zewac ev e. Tê çê tê mêrê te ye tê çê cem wî wê ê cem te kevê nivîna te wê piştre zarokin û derûn çin şoxlê xwe herekî şoxlê xwe dikî û pîrek daket bi şoxlê paleyiyê û daket bi şoxlê efwan çû carna şoxlê malê heywanat xwedî dikirin û mala xwe pêk tanî û zarok û derûn zam çawa elmuhim ew wilo mujtema wilo risimandibû hala zewacî. Îro piştî tetewura fikrî û tîqenî û melûmatî û tetewurek hail di mefahîmê însana de çêbûye, însana qîmetê nefsa xwe nas kiriye îla heddên ma, zêdebûna we'yî li însan kiriye ku herekî dî hiqûqê xwe nas ke. Berî di wê merhelê de gelekî hiqûqê xwe nas nedikir, nizanî tiştek ji heqê ye. Wexta dizanibê tiştek ne ji heqê te ye tu dawe nakî. Bes niha çavê xelkê vebûye û her keskê fêm kiriye û her keskê dibînê ve ji lewma nê mefhûmê zewacê heta mefhûmê zewacê hat xeyrandin bi nisbê ji min re ez dibêjim el esl fi zewac tu jiyaneke bi seadet bi hevdû re derbas kî. Tu ne bi hevdû ve bê bes heme bes mucerred tu bi hevdû ve girêdayî ye qanûniyen an şer'iyen an û tu şûn de çavê te ji derve ye. Fe ev elaqa ku herdu hevdu fêm nekirine û her kesekê îhtiyacatê terefê dî nas nekirine û kar nekiriye ku nas bike, dike ku ê nûjlewmanê daîmen tu dimeyzênê çavê her bêhtir ê zilama çavî dimênê ji derve û lil esef Mesela el-xiyanê zewciyê peyde dibe û taban el-xiyanê zewciyê wextan dibêjin zilam vê tiştê dike mane zilam bi tekîd diçê bi jinekê re dike. Mane vê jineke dî hebê musteed bê pê re xiyanê zewciyê bike heta ku evê heçê xiyanê dike neçê bi ne bi hewayê re dike. Fe îzen ew jina dî jî bazdane ji jiyana xwe heta ku her yekî digerê li emanekê digerê û lil esef û ez tehedda dikim hey ey însanê ku mumaresa vê hala hinê dike ku giha bê mebesta xwe ya talî û xayeta xwe ên wela pêk anîbê. Tu dimeyzênê halak wek newek ji dizîkê dikê û yek diçê heqê yekî dî dixwê û yek diçê xirabîkê dikê û pê dihesê fedîhetek dipeyde û pê dihesê û tim ev e tu cara jî ew hale jî wî nagihînê wê seadeta ku a herî rast di eleqa jin û mêra de. Feya berê berê kurda gotiye divê tu ji teşta xwe têr nan bê. Belê rast. A, wexta tu ji teşta xwe ne têr nan bê nanê xelkê te têr nakê û to bil îre ma bî defî û lo defa may dûm û siwarê xelkê her peyan e, her peyan e. Fe ev çîrokê hanê hemû jî derûrî ne ki mirova nas bikê û li xwe vegerin, li aîlê vegerin, li zanibe ez ê ji jinikê re bêjim zanibe ji xeynî mêrê te pê ve ti kes tune ku Kerameta te bi hefzênî, wexta ku tu karibê wî nas bikî, tu zanibê sebebê muşkîlê ino ji xwe her yekî ji xwe întîlaq bibê, ne jinikê tenê re, zilam jî her yekî wexta min got esil di elaqê de ku muşkîlak hebê, beranê her yekî bêjê ji min e, berî ku bêjê ji terefê dî ye. Herê ji hundirê xwe de pirsa ji xwe bikê, gelo ez bi wacîbatê terefê dî bilkamil rabûme? Ez bi wacîbatê gê ji min tê xwestin di hember vê însana hinê de rabûme? Li ser hemû misteweyata. Ne misteweyatê wacib wela ez çûme şixul û min pere anîn û min dane jinikê mehna min wacibê xwe pêk anî. Ne ev e. Wexta ku ez duh nîqaşek nav min û xortkî çêbû min gotiye te darî heleqa min kir a berê got bi xwedê mamoste ez bale nebûme min got ka were. Em heyata xwe hemûkî derbas dikin, em dibêjin wextê min nîne û ez ne vala me û ji sibehî em şiyar dibin em ne vala ne heta bê êvar em deh tiştê ku dijatiya heyata me dikin em wan mumarese dikin lê em ji bîr dikin inu em li heyata xwe vala nabin, em ji xwe re vala nabin. Em evê ku ez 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 di hundirê xwe de dijîm û ez im ê ku baqa kara dikê, ez ji xwe re vale nabim û ez ji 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 aîla xwe re vale nabim û ez guh bidime tiştine ku feydê bidê jiyana min û jiyana zarokê min û jiyana hev hevjîniya min di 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 mala min de. Belê mamoste lê kes xwe aîl nake li cem me. Çi sedem e? Sedem ji ber ku em di halake ne ne ti kes xwe aîl nake. Na ê mêr na ê mêr bêje ê bê tiştê ku ji min tê xwestin ez pêşkêşî wa dikim divê ez hezkirinê bibînim. Her wiha jin jî dibêje ez tiştê ku di hundirê malê de ez bi tevayî pêk tînim divê mêr tiştna xweş pêşkêşî min bike. Di vir de her du aliya dibêm tiştê ser xwe bi tevahî dikin lê kêmasî ji aliyê din e ne ji aliyê min e. Ez ê dîse bêjim, wexta ku ew wilo dibêje ez ê bêjim te ew tiştê ku tu tesewir dikê te ji yê dî re kiriye û ino elesas te te wacibê xwe xilas kir, ne ew tişta ê ku terefê dî ji te dixwazê. Yani û ne ew tişta tişta dixwazê. Li xwe vegere zanibe ku terefê dî çi ji te dixwazê ji wê di wê tiştê bidiyê de. Pîrek wexta ku tê gazin dike ji te dikê îtîhama te dikê û nizanim eleqa te xwe bi te re nexweş dikê, Dawa tişt ne dî dikê li te. Dawa atîfê dikê, dawa istiqrarê dikê, dawa hejîkirinê dikê, îtîrada li ser halat ne te ye, mumaresatê te ye xelet pê re. Fe nas bike ev çi te dixwazî. Fe ji pîrekê jî tê xwestin ino ino ev pîreka hanê zanibê ino zilamê wê ne heme wexta werê malê hezê tişt nabêjim ku nefir zilamek zilam ji xwe di ji mal dernakevî. Ila zilam kê em di hala tebîî diştexilin. Belê. Zilam ji xwe de dev ji pişta xwe nadê malê. Karê bi islûbekî nebêjiyê de mecdê ne zarokê te bi hewceyî te ne û û ez bi hewceyî te me û tu dûrî me dikevê mala me xirab bê û tu dûrî dikevê zarokê te derkevin şari'a û tu nizam çi neva bêje. Dikarê bêjî jinikî ji zilam re bêjî wexta ku tê bêjê zilamê xwe bêjî hevjînê xwe bêjî Ku tu dûrî malê dikevî em bêriya te dikin. Tu dûrî malê dikevî zarok Gotin ew wek bê mebesta ku bixwaze bigînê lê bi rengekî xweşik. Divê bi rengekî xweşik bê tu pê bidê fêmkirin inu te wê hingî tu muxazela wê hala wî ya nefsî dikî inu pê bihsê wela ez muhim im ji vê malê re. Inu ev mal hej min dikî. Wexta tu dibêjiyê de em bêriya te dikin. Em hewceyî te ne. Em bêriya te dikin, zarokê te bi hewceyî te ne. Çêtir tu bêjî de yaw te tu bi wajbatê xwe narabî û tu pêk naênî û tu her dem muqesir î û tu te çi kir? Tu bûyî weke hakimekî ser vî hanê tu te muhaseba wî kir û carekê dî naxwaze te bibînî. Fe heta tu bixwazê te bibînî û guhdariyê li te bikê bi singek fere wexta ji sehra xwe hat ji derve hat singa fere jê re bide xuyakirin ku tê bi hewceyî wî û zarokî. Belê em hêvî ne ku bangê te. Temam kim dîse jî ji zilam re jî ez ê bêjim divê tu pey şixula nekevî û tu bêjî bi hênceta tu çê pera ji war tênê. Heta tu çê tu wa pera tênê tu dimeyzinê tu werê tu bêje tiştê di hundir wê mala te de xira bûyî edafê wa pera wê tişta ku xira bûyî nebûna te di malê de ew ew tişt tu nika bi wa pera bi selhênê îdî. Fe herî baş Tu li ser ku ew pere bibin hember xirakirina eleqa te û zarokê te û eleqa te û hevjîna te bi hevdû re ew pere gelek mal hene feqîr in û ulfê û hejêkirin di nav wa de heye û hevdû bêhtir hemêz dikin. Belê. Belê em hêvîn ku banga te giya bi mamoste Salih Cango em spasiya te jî dikin ji bo beşdarbûna te îro di xeleka me de ya spêdeya Hêvî FM de. Û em bi hêvî ne ku kesê ku li me guhdar kir sûde gihiştibû wana em bi hêvî ne ku civakek aram û xweş di nav me belav bibe ser bingeha hezkirinê be. Gelekî spas ji te re careke dî. Spas ji we re jî û spas ji guhdara re jî û ez jî kêfxweş im ku ev ev derfeta hinê hatiye û em ji xwe re pê Giftûgo dikin vê çîrokanê wek eynçê em aveke wilo rakid wek ereb dibêjin em hatine tev didin ji bona em zanibin ino çi xirabî tê de hene û civaka xwe. Zelal bikin û xweş bikin. Em bi hêvî ne ku civaka me zelal bû, xweş bibe û ti pirsgirêk di navbera tu kesî di hundirê vê civakê de nemîne. Belê em ê. Cara dawî pirsa pêşbirka xwe dubare bikin ji bo ku kesê bixwaze di riya komentekê ser rûpela me yê Facebook ir bersiva dirust bide. Pirsa me jî ew bû digot Doktor Nûridîn Zaza di kîja salê de jiyana xwe ji dest da. Me sê bersiv dabûn me got sala 1987 de. Di sala 1988 de, di sala 1989 de. Belê, wêneya pêşbirkê daketî ser rûpela me nî facebook dot com slash hêvîfm kesê ku ku bixwaze bersivê bide kare diriya komentekî di ser wêneyê çêke ta ku sibe em bersiva wîna jî pêşpêş pêşkêş bikin li riya di spêdeya hêvî FM di bawayekî zindî. Guhdarê hêvî FM yê hêja û delal em spasiya guhdariya we dikin. Belê. Û xelek wê li ser YouTube yê bixwaze ji xwe re guhdarî bike û Belê ê xelekê bi tevayî li ser YouTubeê dakeve kesê ku bixwaze carekê dî lê guhdar bike bêtir li ser xalê wêna xalê wêna jî bisekinin. Belê guhdarê me em ê xatir ji we bixwazin ta spêdeyeke nû ta sibe saet neh hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de ez bi we re bûm Kaçê Osman û hevkara min Sîwan Xelîl û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Û her dem bi Hêvî FM re hûn bê hêvî namînin.